Buya kirimo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kigimara inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa negorengani Raila puppet or ODM lepo matojo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse omwancho mulire bwa Nsoko TV yetaseni Nsoko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa bunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta amangana amaye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro perpetual machine na nyora netrobin ya Nsoko TV oburuso w'umuguse magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakeresimi gwitire namba yaitu yobonchuria 0788666662 Mirna nabaribe chinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitanenya chiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya.
Mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yako iguribaga na konyarako baga gotegererwo ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyarako batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinse mabuna ichana kuru Mwancho muligereri elitonyara kwa batopo wa umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batogo so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret nenyara kwa koigwewa Mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mu Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakwigwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni ya Soko TV no gotuchi kwa bato gukora igikuru gito tonyara kwa bato gukora asenchera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokorera ibina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara kwa bato gukoreria okorari kwa nyabosira asenchera bwenerete Soko TV oboroso bw'omugusi. Uya kegemo Mwancho muligereri bwa Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegema inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro Mwancho muligereri ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana se kere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikelia serikali ngichwera kwa negorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni mahega kego omuntu mato ukorageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Litskoria rero litskoria uko bacengera abanyangongo litskoria kwanga mashujade litskoria beteri gonchorirwa kora Jomo Kenyatta Day likaba mashujade litskoria uko bacengera abanyangongo bayi negativeness ya Kenya konyorere obosibore bakaba bakwerwa asobo ngaini ase okwerwa Mwanchito muligereri bakaba bakorentesi ya Kenya amo bakaba bakorentesi ya Kenya asobo sibole litskoria rero niko toko bacengera naye buno Mwanchito muligereri ngo bacengera tore kyagara wetera buno gokolega siao wetera buno gokole bintu byago nabigo wetera buno bwibangetire litskoria rero naye no munyangongo asobo nchira bwago litskoria rero boigo na Diana no munyangongo litsko munyora muskerera molodinga buno munyangongo na ndo muntu wanjita abantu bae ekiagerete akaba gagusabusana n'amaboko kwene kibunensi ya Kenya abakenya konyora baro busubuli bwago naboigo banyale bago chamo banyale bakoleta omolembe chinga kitokumunyira ila molodinga buno munyangongo nonyosirio bugima bwaye tobe tukumunyora boigo buno muntu lingomia nande owanjita wa Kenya inchikendo kyagerete ere kwerwa nonye nogosibwa ere kwerwa nonye nogokoba isku ya mati yae ngensi ya Kenya inyalege konyora obusibole naboigo abantu bugochamo Mwanchito muligereri happy Mashujaa Day. Mwancho muligereri una Diana tebire nigo berwete bakaga chinse ya Kenya inse ya Kenya egatwareliete egatware siko na mono bakanyarwa baba gotiga kiregento kiabo na bakabeko bugima bwabo busio bwa Kenya na mono kurwanirelieta lyo mo Kenya abana abanyangongo Mwancho muligereri baletete esiko na nigo bachagete sabali yabo konye inse ya Kenya no konye taranyora obusibule na ekera Mwancho muligereri anyora obusibule mbachiete go kirerabu bakagendera busio na konyarwa baba kogenda
kurwana kilibe egene tengani go gechiko bage okonya kurusense kera ya rusiru na gutwara amachiko anene mono na gutwara embwa nembwa nanene mono kororanga kia bamate bakomenya nonye bakurwa sebisaku banyangonga aba bagakwana aseli yogiri obo Kenya bagakwana aseli yogi nebirengera libarengere tyo mo Kenya busyo mwanchu muligereri nane mono bakanyara kwa bakwaga chense na gotebanga kirengaki mo Kenya nigabwenete koro kimbu yobo Kenya chinga kichinde abande bagasirie ubima bwabo kera bali kurwanira ense ya Kenya chinga kichinde abande bagasirie nibo yabe kera bali kurwanira mo Kenya nabo igo abande bakanyara kwa bakurwa marieta abarengi yesiko na kunyara kwa bago chechaliwa na bali bali ko bakuba kurura na kubaita lakini ndo mwanchu muligeria kera bagacha ense ya Kenya nere tomenyete na dana bunate biro mwanchu muligeria ense ya Kenya boniga nibwa tuburusu buli bwate twatigeru libaga bali baro tororo ili tunyara kwa batokoranga kitukoyagacha na litukulia rero chitalike 20 na Diana kwira ni mwanchu muligeria ko tebinga chinga kichimo nigo litukeliria ali kuruku Kenyatta Day lakini nse yeli chikolia kanyara kwa bali gonchuru lieta na kuruku mashujade semambi yabono mwanchu muligeria to kubolinga lishujali ya ondire lieli ngolioro choro munyangongo na senchira yabene twakwaliganiria sumurubiri bwensoko bwakire maega ya matuko angata toigane Diana twabere tukolera na namono rero togotebinga tubugurie biribye ito togende busyo na namono tonyare ko batokoranga na intu twasokire nenchira yabene twanyare ko batukwaga chubugima negera tukwaga chubugima igesa kugia kinde busyo lietaliane Innocent Onyango na anana mono gotebinga karibu asumurubiri bwensoko bwakire nyara ko bagutubikire kerengere kia watotebia soberete semambi yabono na namono bugunyara ko bagotebinga sama tukaya tatayalire nga kibugima bwagendereire kikilikuwa nyara ko bagukwinyuria sibali mwa chake tubugima kale nsachinde na bokonyoranga gwatarite se bari liyubugima na kwinyuranga kinse ya Kenya yaberege kuruswa na ayugo ko yakora witira somtanda wito Facebook asukonyara ko bagutofollow Ensoko TV na anana mono ekera gwikiroro gutofollow na bakonyore link iyo korokia asetole na namono tonyare ko batogosanga asenjiririo gotora live na bakogenda sensemo ya YouTube mwanchu muligereri na namono naro nyare ko bago subscribe garwa subscribe tuligererie asenjiririo yobikira nune namba ito ye studio Diana ngote byale semambi yabono nabuna nakwaliganiri eikinenya chitaliki 20 mutinyi no 10 mwaka bwikiri 2025 Innocent, happy Mashujade. Happy Mashujade. Meshujaore. No nasi familia yao. Kera kwa bo kiribu na bono iga. Abana mbamenyetenga tato swakiro jire koligia. Na maine. Na anene mono nonye ni kinyuru keliuru etera bakonyoranga. Bantu bamino na bakoligereti asenchira yobikiranu. Batebanga na ene shuja. Happy Mashujade. Thank you, happy Mashujade. Nabo igomwa nchito mulgiria kero tukubanyura abanyangonga bakoro aho banyarite bakorento muri minsi ya Kenya na ite tukunyore uno mulgiria itona ndebuna omunyangongo kera litko tubwataborokiwa tubwate abanyagitari tubwate boigo abantu bali bakweneke abona kugera bali obwene bwa mwanya abantu nabego kokonya abantu asenchira yemo nenchira yende igonga nayo mwanchito mulgiria nayo no munyangongo litko ya lero nabego tukunyura ngali litko ya lero otwale litko ligia nabego nabagotutebya nga litko ya lero ase family ya gasi amati yago kusano se asore ningo ogochengera litko ya Mashujade tinimo chengere abayini bachengera abayiboli bane nabayigo nimo chengero muskerela molodinga ojo abetika kolento bo moimensi ya Kenya akabaka gusabusana amagoko nabarai atari kwenyorere bwika kolenda kwenyora abakenya bonsi gonga litko ya lero gochengera nde abantu batatu abayigo naye ngo chengero muno muri rito kwereke munege tasengi tugia Ensoko TV nyara kirike gusika mutwe asinse mo cha YouTube kwa bayiriko go subscribe Facebook kwa bayiriko go to follow asena mbaitio studio kwa bayiriko ko tukira ujumbe na wakesi miaogo ingana iri tskulia lero na ineshuja ito nabegongo tebya ngagende usangane to somoro bire Ensoko bwakire kinga kimne kiga tunyara tokumanyeni atunyara togosemania una butambe togotebangani go togoja kurwa semnyer beito nabege tasengi itu ya Ensoko TV igatasenke ona mbeyamo yekweneke abunango kwa kireli baga muno mugusi onyare go kwena ebirengero byago nabego tuliyo giriago yanyara bikwigukana sena mbayete studio ya 0788666663 078 marakabere 6 maragatano na 3 namba ya moyo nabiko nyara ko gusanga ekerengero kyago mwe mtu Innocent otebyenga AKye nigo yarenge AKye enkonsana kurwa litko lya Jumatano wanchito mwaligeria nkagetenga twabere to kolentera emasemo aliaberega kwenekiwa imensi ya Kenya aliaberega kwenekiwa stinsemo cha Nairobi Huikansense County ya Kisumu Bondo nabego litko liegora stinsemo cha Obado Farm stinsemo cha
musikirila Molodinga kirabete ekirabete gakorara nabego litsukurigora kabaga kwenigwa akaigwesikene no mwanchito muligerelia ndotenga ntwakala entertainment masemo nabego ni chinga kishinde kwa kutoka ngenda kutemanga musikirila Molodinga tikarale biye kyagera nyasayo murangiri nane chinga kishinda baraiba itobanyale bagwesokya banyale bakolento molembe na debono tutumaitinga with the next Raila Molodinga ni urachukuru alirensi ya Kenya Abakenya mbaroro na tuigenete nga esabari ya tari asobugima obere gagosiga abange obagachira abange na nene mono egentu kirindigirete nga Abakenya mbabugorie lieta na nene mono muikabwo Kenya banyare kwa bakurwa nense ya Kenya na nene mono asibone gatwikire ntubwa tisegi tubwenete kurwana yo itira manyinga tubwa tisegi yo kurwana se birengereri na nene mono korra kelige tarakorekana Kenya ko bage korekana asubuya Diana egentu kende ne nyore tasobogi mankelinga kiro muntu rabwa tali tukolia ya sagotara no mwali ritukondiro gwika gwakira kwategerera abande nekero kubategerera abande kwanyora ritukirine lyoko genda ase enchira ya bena matuko ibuna twateba angata tubono igane ensi ya Kenya go ya ralita tuli lakini ugatagati bwilita tuli gento naro lirenkilinga Abakenya mbaramu korande ensi ya Kenya ngogendere yachikumyoka nonye ni chekera chigo chichimberu konyora Abakenya babe kabiri bakurukanga ni gitofauti cyabo kando banyara kwa bagocha subwamo na gushangiria ensi ya Kenya bosiko yecengera ilikoranga yanyare kwa bage goikira nande aneno mwanchu muligiri mambi yabono aiga Ensoko TV ni gotogote binga inkikeli okonyara kwa bago koinyora nande ne aneno mono nguri okonyara kwa bago cengera litukulia le Diana batabire namba ito ya studio na egento kulitogote byese mambi yabono na boko genda sense ya WhatsApp onyara kwa bago kobeke simu yago landscape otorosalia ga video ga sinini ototebya soberete na nemo nabo gotatebya ujumbe yago ya Mashujaa Day ya sokonyara kubagota mu chiese namba kwa 0788 666663 umwancho muligere ligere 0788666663 na nemo notonyara kubato gukwana asenchire wikira nande nabo kogenda sense ya Facebook na aronyara kubagota tebinga ningori okonyara kubago kwinyora ase mambi ya bono na nemo nekera chite chitalikia 20 kuna bono iga Diana kuinyorekera litukelia renge twakalinyoire yale kuru ku Mashujaa Day ntwara mazingira day yale kuru kwenga kiyama yega Moi Day igo onoro mutinyi twamanyete chiol day chire chinyinge kirage na ande go bono mwaka ngo chiole kwa era kari chikire chitalikia 20 anda mono ngwali gete biribiyaga niri go korekana mbiri utarakora lakini tubasa gukwo moyo kekogera nonye na esenchira ya bene birikwanyara ko bagokora igono ko beshujaa buna kwa bukiri litukulia rero yasa kubukiri ubuno bushujaa kekogera ubunyangongo naye bwe ko monyene ko nyora libagana kogenda busio nyara ko bagokonyora nga kwa nyoro rububui na senchire bwikira no mwanchu muligiri lyo nyara ko bagokwaga litukuliao aigane Ensoko TV andonse soberete ebe igole chinsemo chito chiagusi na bokonyara ko bagotubwatia asense melia signet yo konyora go bago search TV yao otoligi biya onyara kabago tonyora senchira yubikira panga actually gusi tali signet usigo tole sense ya pang Nairobi ga tole sense melia signet na bali bakonyara kaba bakonyora enchira na bogonyara kabago stream Ensoko TV sense melia YouTube abo sokonyara kabago stream na ande kwanyara kabago subscribe na bakwande sense ya Facebook onyara kabago tonyora na ande asichinsemo chinde chumtandao no tole bune Ensoko TV na bokobeka ekerengera likiao elio asenchire weekend tonyara kwa tokoranga litukulia chakiriwe Diana tigatura ligeli bali wasoira sumurubeli asemambi yabono kuruwe wiki elio maete twalikoba chetwaba kei akentu wale gukwana mono igo tigatura chakira iga nindo chi Kevin Kombo agoteba kurwa bumwaga monya geita pamoja live streaming happy Mashujaa Day nindo chega iga Joshua Mbuya Tirimba agoteba good morning agoteba lichinsemo cha Nairobi Nairobi chinsemo cha Ruben Center agoteba gale no munginoe Dorika Kirubo na my beloved son Carlton Tirimba happy Mashujaa Day to all na ndega nindo chelame kyumari agoteba Bluetooth senior kurwa marani boch watching na boy gorgeous kamura agoteba happy Mashujaa Day following from pipeline biyamono na gaiga nindo jejeria Kirubo agoteba kire na shukuru Mungu for the gift of life to this day kurwa ngumbu man mabarin kingdom go ikainka kanyimbo mwakiage asagoteba nigere chinsemo chirichia mwakiage village asagoteba Bible baye Samuel Ongeri na boigo agukwana gaiga tebanga mamu mwabukuru kumaria Nongeri
no gakoyo kurukunga Ben na bana baye bakurunga Mazdiga na McDotak na boigo Brighton na bana bamwe bonsi asakubatebinga nigo akubagandeli tukuligia ni ndo chege kwa ni Natasha Mcute na mashabiki wote bali bonsi akubateba tualeli tukuligia hata ba happy Mashujaa Day to all the viewers. Mbia mono mwanchumbuligereri aigana Soko TV. Nabigo mwanchito muligiria ando chemuga sene utuma ujumbe asena bait studio haute banene Lawrence and mokura sense mochiria chama sena otebanga no abwa tomoro birime Soko TV nande era otebanga la molodinga nere shujaya nabigo Faith kabugine era otebanga no ari miyomoro biryo Soko bwakire nera kuganiria estaba okorana barabu emirimo emambingia nabigo mwanchito mulgina bakogenda utuma ujumbe agasera mbaitio studio 078 mara kabere 6 mara 5 na 3 neri namba yomoira somtanda Facebook not live nen Soko TV nabigo YouTube not live nen Soko TV chinga kichito genda gutebanga yenda gusangana into togenda usange kirengerero no butama togotebanga omurubiri tunigo tukunyara togwesemia nabigo gokumanyia ali agendeta kwene kiwaye buno mwanchito mulgina tonyara togotegerera ebirengero byago nabigo erio giriago asegeta sengeito emambi yabono boigo tukwaliga bena somoro bire Soko bwakire nabigo chinga kitwago tebyanga nabo teyanga ayeshujaa yago nerili immense ya Kenya go Sandals ya Sole ninge shujaa yago nabigo chakira naye neshujaa yakera litko atwatebanga no n'abanyagitali bayito turi kunyura abanyangonga bakoroboka kolende abanyangongo bakera litko bali bakunyara bagotokonya semero biri kwene kyabuna mwanya bantungu skatoremetwe nabigo buna bakenya ense itunguskiri mutubanga nabukogenda usangana itwe asomtanda ito Facebook nabigo YouTube nabiga sina bayito studio bagutuba ekirengerero kyawo wanchumuligelia sesemo ya YouTube nindo chega iga Kirandeni seke musulubwe swa teba Soko bwakire nigo akurwa Kirandeni seke musulubwe su kurwa chinsemo na Kuru City Salam Club wikasoba asagoteba gachuba asagoteba watching live mbia mono nindo che Pastor William Tobiko ataba tuned in from Kisii to Eldoret asenchira yubikira nubuya mono Pastor William Tobiko asenchire yuyo kunyara koba kokubwati emerobeli yito gati yabali basoire sense meli ya YouTube na asemambi yabono mwancho muligeli na agotebiringa nabo kwirali baga kunyara koba okuligerelia na koranga ngakitugo nyara koba to korosali tuko na asikiltu agotebiri tukulia lero no kunyara koba to kunyora bali bakuru kwa Amashujaa chitake 15 chetri maga ichi se 12 chabono mambia ndonsi asobere tu mwancho muligerelia ubugima bwa unabo kubo chakali tukulia lero nimanyete e whole day yaringe ntambe ya chagete kuru ditukulia Juma aminyo kirego chaiga paka bono lero tuli ditukulia Jumatatu goseti jirimo igorende e whole day yaelire tugoika umwari bwiri tukulia lero yaelire nimate bali bali Nairobi abatari kogenda gosemu gondura nyore twarali ronye no korara kware ngoro twaratemire kura chiminyoki chitorora kinende asenchira iliyo wekira nagatebiringa naboko nyara koba gogotubwaterana na intwe asomurubiriyo to sangamo ilito nyara koba tokoranga nkikiritura nyara koba tokonyora seli tukulia lero nabuna Diana agatebiri litangania ebwe ko monyene kwanyora ububui n'ububui kwanyora mbolinga kwa chakire lituko asenchira yobwikiranu na namono togonyara koba togateba ninga aiga no ekimurumunte kyumugusikere nabuna twagatebeti mwanchumuligiri ni koba tokubwaterana asenchire liyobwikirana koranga kiregentu kyanyara koba gekorekana na ekera kyanyara koba gekorekana lende twanyoranga twanyara koba tokogenda busyo n'aba Kenya na anana mono koranga twanyara koba tokwagacha egesa kugito mwanchumuligiri na batabiniti take 15 ibiri cyetre semambi yabono chinse 12 nonye AI na roliro tukutiro burangeti ikira ha kyoje litukuli all day yikira yasaye no mija ndo cheki bini komba oteba happy Mashujaa Day happy Mashujaa Day to you na wegondo che asomtanda ito Facebook oteba nele Carlton atebanga happy Mashujaa Day negatia bali bagende to gutuma ujumbe agase studio ito nabego manchito murigere nabo kogenda gutuma ujumbe yago ndo chechi kuna gucharuka tino cyana chikera kole nabo kogenda gutuma ujumbe yago litsukulia lero une shujaa ito nande twakuganiri litsukulia lero nayobe eshja nando twalenkolingi nindo je Rogers nyaliki abataba ali chinsemo cha Amsterdam Netherlands ataba watching live on Soko TV na Kemi Phillies Aiden Nyariki Maya Nyariki Anthony Ragoli boigo ataba kirubo bundle visio pando mongina mo checheli tunda green omoikoyo junior lichoni mayaka na boigo lame kyububa Nyarombe kaka junior chairman yeji radio
Jones Bundi, Amenya Bingwa Nyamuri Mogadishu, Sheila Kimto, Charles Mumanyi, Frida Mumanyi, Jared Kiburi, Laban Kiburi, Umosioli Ondima, Honorable Victor Omondo Miyanda, Jones Ogechi, ngeni ya Grace Kirandi Dennis, asibo igata ba Joshua Tirimba, Kebason Bosire na boy gondo cheka igata Mokamba Toto, Junior, Justus Nyabuti, Nyachiro, alafu igata ba George Philip Duke, Monyoncho omonyenye na Mwate ya family, agata ba kurwa soba igena Itambe, Bosamaro Nyamira County, Oinjo Rogers Njariki ole chinsemo chia Amsterdam, ime yense ya Netherlands. Asenchira yubikira numbu ya mono Rogers Nyariki imatenga enere nchire ya moko gambara abantu baminu na namono mbiya mono ase abantu bali bamwe bagendete kubwati Nsoko TV asenchira yubikira nugo Rogers Nyariki kuruwa chinsemeji chi Amsterdam onyare kwa gakurwa amaigae oika asenge kurugunga Mwate ya family ni family ili ino age kurukumwande Mwakibanga family. Mwakibanga family. Biya mono mwanchu muligerelia century yo nigo chetire chitaika 19 chemambi abona kera togendete kuna kuligerelia ali agendete gukorekana kurwa ase chinsemo Diana ntagete tuligie nchira togenda samaye tunyara kwa tukumanyia umuligerelia ali akorekanete kuruli tukoli igoro no nyambono butukubuga kioma etebu n'ibinyorobire na abaliki baito nigo barenge chinsemo abande baika chinsemo gia bonda ali asensemo yo Pado Farm abande bakaruoro bagasoa ase binyoro na kuligerelinga kyomugusi akonyara koba nande ninyegenete tunyarite koba tuikirania ire litwatebetenga kindi gyonsinke yo muligerelia chikoba gakonyuka komocha konyora kurwa ase Nsoko TV kurwa lituko muske Raila Amolo Odinga ararete na gwikira lituko liegoro ekera mubiro yo nyarite ko bagokoene wa igane Nsoko TV nigo chiarire chitaika emerongibere maiga ichinse 12 chabono mambia togenda mutimo kumusini tokoira tonyara kwa to kumanyi ayagendete kuri chinsemo ao Eje Nsoko TV, uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Okay,
ukipitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Onye kubwatari iborio obosemia gusekero kendi gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri ihuko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'omuguse. Omwancho mulire Ensoko TV Ngetaseni Ensoko TV ibwatira senge yao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amang'ana y'amagiye ko ruritu kuri Jumatatu paka ritu kuri Jumapili Teni Gongoro Perpetual Machin na Nyura Netrobin Ensoko TV oboroso bomogusi Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge ko ende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikarwarigo panya oroyo onde orenge ko ende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buryo gukora kingatare icyo butindo Eye Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Tumurigeria nenga kiene na ntocho kumanya yagendete kwenekiwe mensi ya Kenya hangimano litukoligora lya betega kwenekiwa chinga kyo kwenegwa kwayo moskerela molodinga nabeko kwego kwa Esco manchito murigeria tukatushake no robot rwabene rogo kumanya omugano mokebwo moskerela molodinga kuro kwiburu kwayo kuma ko 1945 wika ekerachete ensemo yichisemi nabeka gaswa siasa wika ekeranyartika gusia obaguma bwaye manchito murigeria omugano nabigoroboti rwanyartika rokwarganiwa noyo minto ongaga wetera obotati bwaye nabigo kwenekia buna kunyara turito kwemanya tukatonyora roboti ru asencha yabene ati wanakano ni wajinga na werevu hawana wanakano ni wajinga na werevu hawana
Ukiona ukelewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma, wameiba toka kwenu jame. Wape hiyo pombe yao, wakileo wakitapika ni shauri yao. Umuske Raila Amolo Odinga nigeburi tuchitariki sana ibere cy'umutinyi mutangani mu mwaka bw'elbwemo chimi kenda na 45 ensema ya Maseno, Kisumu District, Nyanza Province. Nigalengo mwana ukabere boya beto mukonyi bumura ibwenso mutangani jira magogingo Odinga amo numungna Mary Ajuma Odinga. Ubugima nugukina kwae. Raila nigachageta masoma ya school y'Oburuso ya The Kisumu Union Primary, bosio bokugenda Maranda Primary na boigo Maranda High School abwasa somete wikumwaka bw'elbwemo chimi kenda 52. Maiga yokura masomo ya secondary nigachiete college ya Hada iyo toka sense Germany asemyake bere kosomera umuntu bw'Germany bosio bogosa University ya Leipzig ensemo ya East German. Umwaka bw'elbwemo chimi kenda 55 Raila niganyorete scholarship yo gusoma se college yo Burundi ya Magdeburg ase abekeretwe gutwa umwaka bw'elbwemo chimi kenda 52. Umuske Raila nigairane tense ya Kenya umwaka bw'elbwemo chimi kenda 52. Aso mwaka bw'elbwemo chimi kenda 52 nayomo nigachagete company eyekurukwa Standard Processing Equipment Construction and Direction Limited asama tukaya emanyikantibuna East Africa Spectre ekorosia emetungie gas. Ekeregeto mwaka bw'elbwemo chimi kenda 52 Umuske Raila nigachole tukuba umumanager sekyombe gyakorengo bw'ebintu the Kenya Bureau of Standards. Libaga abeta seka kimyakene busio ubogo kindiwa na kobo mukonyi bw'omu director umwaka bw'elbwemo chimi kenda 53. Emerima kurete kwiko mwaka bogo cherero kwaye bw'elbwemo chimi kenda 53. Oburima bwaye asisiasa umwaka bw'elbwemo chimi kenda 52. Raila nigabigitu byara selimocho ligo kagiro kubwatira n'abantu bande gonchole serikali iyo kabiyo muri bwense bwekerekyo Daniel Arap Moi na kubikwa segesibo atagambiri ikikomanya kantibuna detention without trial ase kakimyaka 5 nomo bosio bukubwatu kwa umwaka bw'elbwemo chimi kenda 53 kolende naende akabikubyara umwaka yuyu wiko mwaka bw'elbwemo chimi kenda 59. Haso mwaka bw'elbwemo chimi kenda 92 niyo arwandirite kergo ky'obubunge ensemo ya Langata na kubwa ekerwe karansirite wiko mwaka bw'elbwibere na 13 gati umwaka bw'elbwibere na 53 wika elbwibere na 13 Umuske Raila nigabeto mu waziri omunene se serikali ya Mwai Kibaki iyo yarosetwe mayaga yobututukanwa machibu yobocholi obonene bwo mu mwaka n'elbwibere na 52. Aseganga yokoleta mu ncholi ya siasa n'uburayi mense ya Kenya nigarwanire tekergo ky'uburayi bwense asichintunda isano kolende etanyole cy'obubuye. No one could have thought that out of the bitter harvest of the disputed elections and the violence that pitted our people against each other just 2 years ago, we would be witnessing today the birth of a national unity that has eluded us for more than 40 years. Boigo na Rwanda tuburai bw'ekyombe kyabo mu bw'ekinsi kya Africa EU kolende tabwa. Umuske Raila boigo na beto mu commission omunene bw'amangana ya infrastructure development asekyombe kyabo mu bw'ekinsi kya Africa EU ati mwaka bw'elbwibere na 13 wiko mwaka bw'elbwibere na 23. Abakenya nigo baramunyira Umuske Raila asomolia obukurwanira demokrasia y'ebyame binge ekatibenya okomuchye serikali ogoterna kwayo gokomu na boige nkoro
yukwathira egatia mange uguko kumusikira Ilodinga nigo gwatigiro mugo munene ase siasa yense ya Kenya na boigo orogongo rwa Afrika ase obwagari umurayo yobwekiama kia ODM nigakurika bote miaka 53 na kumutiga magega umutakanwa Ilodinga na bana batatu Elitaliane Nerik Onkaga. Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi, ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini, tuliona hayo kwa herini, tuliona hivyo kwa herini. No one can stop reggae. Round the Bay of Mexico, where the sun shine daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I am sad to say I'm on my way. I won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to let a river little girl in Kingston Town. Okay, Joey! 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 Mwancho muligereri norobati rwa Eric Onkaga na mono sanyale kwa banande gago toinyolia nga nigo umuske Raila Amolo Odinga akolire binge imense ya Kenya na igoro mwancho muligereri buna lyalengeli tukulia magomba manene na konyara kwa bago ikirania kilie kurukunga isabali ya yo mwelio imense togendrete igoro yoko ni gwa kumuske Raila Amolo Odinga muraibwense Dr. William Ruto litukulie igoro nigara itense ase omoyega bwoko mwenia umuske Raila Amolo Odinga na namono mwancho muligereri buna twatebire kitariki 19 mutinye 10 mwaka bw'ikiri 2025 nigo chikoba kusinigo chiko chikoba kitariki kigo tigarase bitabu biri bya ege historia ananamona soko munyoro umuske Raila Amolo Odinga ase umuchango yense ya Kenya. Mwancho muligereri muraibwense bunara etomoyego yuchinkwana ao nigo chiakwane tu ase ensemeli ya Jaramogi Oginga Odinga University ase omoyego yobete gokorekana no mwelio umuske Raila Amolo Odinga kanyara kobago tugutua ase ensemeli kurunga kango kajaramogi ase muraibwense anyara tukoba gakobekanere liugali yaye ase nchiro bikrono. Mwancho muligereri totete gokoa omoyego yu ase ukoyuchutia buno obete gokorekana na anene mononga kyumuraibwense anyara tukoba gakora omoyegoyu Chitariki 19 umutinyo 10 umwaka w'ikirubire na 2025 nigorira tikari nene ase bitabu byanse ya Kenya nensenkima sinse ya Kenya ya moiresco yekerengo kigoro oyomo wa abarwandiria bechinguru ke siasa Raila Amolo Odinga iteromoyega wesikanene korokia maskania manene yokorekana ime ye University ya Jaramogi Oginga Odinga ya Bonde County ya Siaya. Ayankorengana nengwana yomraibwense moske Dr. William Ruto litukuria Jumatano tariki 15 mutinyo 10 mwaka oyo asa Ruto gochika na omurayo mukuru muske Raila Amolo Odinga kwewa eskenene asokwen wokwae igintu abare bairoko bokomra bwense Dr. William Samuel Ruto ase egetambukere kiga. Let me put it on record that many years ago in Bondo, in Nyamira, when we had requested the government of the day to give Jaramogi Oginga Odinga a state funeral, the government of the day refused to give Jaramogi a state funeral. All they did was to offer us one helicopter. And we all said, if that is all you are going to give Jaramogi Oginga Odinga, we say no. And we'll take Jaramogi
to his final resting place in Bondo. So I do not want to take it for granted that you've given Right Honorable Raila Amolo Odinga a state funeral. I do not want to take that for granted. Indeed, this is the first proper state funeral with military colors, with the participation of the military. Your Excellency, our President, Dr. William Samoei Ruto, allow me to thank you on behalf of the party for the honor and dignity that you have granted to our father, our patriot, as he lies here as an elaborate state burial, which you have overseen personally. Omoyiga bwenyankio mwerio ninchiremo yokomweske yense nigo abrai ao nonyakuro chinse cheisiko nabono murayo mukuru bwense ya Nigeria Olusegun Obasanjo yokabero murai bwense ya Kenya muske Uhuru Kenyatta egatia abrai ao banyako bawikarana segetiekyo na kwendana engora yabo ya bene asichimbunde chamasasi 15 na ibere echanya kuba chikurutwa sensemeyo ereko moesko yomwerio muske Raila Amolo Odinga. Mizinga 17. Sobo inabwaye ensemo yogotimokera kwae ekerebendere yo yatubire esanduki ya nyagusira Raila Odinga yanyakabage koringo na kwenda no chase ya mate yae nekimanyirio kya maskani ya manene aweze kukabidhi bendera kwa military police ili waweze kumkabidhi mama Aida Odinga kwa shukurani ama ikiwa ni ishara ya shukurani kwa kazi ambayo kiongozi huyu aliweza kutekeleza kwa taifa letu la Kenya. Nabono ekerolire likulimira kuchachinge guchenyancha ya Lake Victoria ensi ya Kenya nige kumurusirie kondo muske Raila Amolo Odinga oyo orengereti Kenya yobomo obwanchani no morembe kweneki wabotambe Pethuel Machin Ensoko TV county ya Kisii. Mwanjito morigeria tuguska mutwe ritukolio komo isko muskerela Amolo Odinga naboigo komo iniastinsemo cha Opoda Farm me county ya Siaya nige gatia barai banyaltiba wikirana barai mensi ya Kenya bakorogo no barai mensi ya Kenya muske William Samoei Ruto naboigo egatia barai banyaltiba wikirana banyaltiba kwena chinkwana chebo mwanjito morigeria tugatratigeri gati chinkwana ekera komo togyo muskerela Amolo Odinga uno murai wanjita abantu bae naboigo kolori kolenta abantu bayamo. Amatanga yoko mwenia umuske Raila Odinga nigo ainekiwa Jumapili tariki 19 cy'umutenyo yoga oikomi mwako igabwechiri ubere 25 asenkayae umugondo bwo Opoda ensemo ya bunge ya Bondo county ya Siaya. We as Kenyans may be governed in the way of peace. Umegoyo horagone kanisa ya AIC yamate yae kuragona mu murumo abo Oburu Oginga murugyoye mama Aida Odinga mona bana bae Winnie Rosemary Junior negati abande nigo oikiranwa na barayikuru ase chinsemo ao haiga Kenya na isko ya Kenya. River and democracy of our nation grow. Umuraiwense William Ruto hamono mokonyoye Kithuri Kindiki niko bara higatia baraibande kurwa serikali nene kumurera Raila Odinga ase Ruto hamotogiri Raila sokwero kwae kurwandira hubura yobuya na magendro tari asensi ya Kenya yoka kurende boiga sorongoro Afrika nensengima of a great hero of our nation, a man who has been made through fabric of struggle, a man who many fondly referred as the people's president, the Honorable Raila Amolo Odinga.
Ruto boigo nigo aigereire okubwaterana kwaye kwange no murayo yo asobora ibwe siasa na boigo oigerero kubwaterana kwaye asobo mu serikali na oria eira yo gocha kugendera kubwaterana na baraiba atigaire eri kugenderia amaroro ayura ira ringete kwenekia ense nkobere no murembe na boigo kubwaterana kwa baraibonsi. Mimi nataka niwahakikishie kwa mapenzi ya Mungu, ODM will either form the next government or be part of the next government. Ile kitu siwezi kukubali. Ile kitu kwa heshima ya huyu shujaa wetu, ile kitu siwezi kukubali, na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie. Ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana. Government of Kenya, as we look after Raila's legacy, you too will stand guard with us to look after Raila's legacy. Together with all the other people who worked with Baba. To this community, I want to assure you that by God's grace, we're going to journey together in the footsteps and in the direction that our friend and brother Raila Odinga has pointed to us. Oyo kabeire humuraibu ensi ya Kenya Uhuru Kenyatta na ere boigo negatia bari baikirana asasa bira bananchi na barai kubwatia chimbwa cy'umusikira Raila Odinga eri wikirania amaroraye yoko egerera omorembe oburayubya amagendra sechinse muchonsi. We shall miss your insights, we shall miss your thoughtfulness, we shall miss your wisdom, and we shall miss your laughter. We'll live long, as I said, and we will remember, and I pray we remember those deeds and the actions that we shall live, emulating our friend and brother. Omushimiwa Olusegun Obasanjo omurayo mukuru w'ensi ya Nigeria uyorengo musani memono Raila Odinga uyu marange barokandire ko bamwase emiga emenge yabwangoiga hekero yo kuriya oburaibo mu Afrika aseraira ari kuriya go choro buno umunyakero go mutinyo kabiro mwako yega kurenda kabugwa na Mohamed Yusuf kurwa senseria ya Djibouti nigo muske Obasanjo nere airaribaga yo kumurera senchira ya bene hasa togire sabari ya yoburayubya na gusabira nkoro yae irarasagia. For me, I've lost a brother, I've lost a friend, I've lost a confidant, I've lost a co-worker in the vineyard of Africa. Sleep in the bosom of your Creator. Adieu, Raila Odinga. Jessica Magufuli umunyaruka boyo kabero muraibu ensi ya Tanzania nyagusira John Pombe Magufuli Elizabeth Macheka Changirai umurugi boyo kabero muwaziri monnebu ensi ya Zimbabwe nyagusira Morgan Changirai negati ya bari baikirana ababwatani korwa sense ya Uganda bakoragwa noyo kabeire umuwaziri omonene Dr. Ruhakana Rugunda muwaziri hotendrete okubwatarana we serikali nebyombe ao hasense yo John Mulimba amono muwaziri boborendi Brigadier General McDains Kamugira nigo baikirania he ujumbe umuraibu ensi ya Uganda Yoweri Museveni muwaziri hotendrete hebi wanda imense ya DRC aime bosi Sangara nere na ikirania ujumbe abiko engoro ya bene kurwa sumuraibu ense yo Felix Tshisekedi. Clinton Ondigi, Ensoko TV. Mwancho muligereri norobotyoru ya kurwa asumulikito Clinton Ondigi na ndamona asa kumanyiri nga ningwikira ntaso muyego yutoka genda busyo amate yomuska Raila Odinga nigo yanyartaka bage kurwa magomba ba senchira bene na ndamona gwetira se chinkwana chiabo asikili bale goteba nigo ise nande oyolengo muibuli obo na ndamona orenge omwanchigo chia as Odinga erwete na konyara kaba gakoranga kiregentu gikiranire andemono gochakira kurwese yamate yabonka yenene ya Raila Odinga na gwikira asense enkima mulikito Diana Ndemo niganyara tukabaga otorosali robotiru kubwatia sana namono aligireti chinkwana yamate yabete gekurwa somoyegoyo
gatigati yegesunte kia mariga yamatera Raila Odinga nigo yairaribaga kumunyura omwanchiobo oyomo asoyomo omunyura Raila Odinga nobogima bwaye asenka. For Baba, you gave all of us your life. You stayed with us and you showed us how to live a good life. And for that, we are extremely thankful. Erokamano Baba. Our father was someone who believed in us as individuals. As many who have spoken ahead and those who will speak after will let you know. And that is why today we have friends from all over. Our father listened keenly to what we had to say individually, after which he helped us sharpen our ideas. He also helps us to think broadly and find solutions and to work with others. Your Excellency, our people appreciate you honoring our father. Thank you for standing with us. You should also know, in case you are wondering, I'm ready to come back home. To all the leaders we visited around the world, I will return personally to thank you. Thank you, Kenya. God bless you all. God bless the Republic. God bless Baba's legacy. Long, the king is dead, but long live the crown. Thank you. Emiaka ya bwango yenyoma ya Raila Odinga nigo yabekwa teneni no mumuro mwabo Dr. Oburu Odinga. Omwancho Raila Odinga oyobono oromotakanwa Mama Ida Odinga nigarokyo bolemu na kwerera buna obogima bwae bwokoba omurugi bwenka no mwanchi wo mwanasiasa bware. Raila has been my husband for the last 52 years. Many of you who are here are younger than 52 years. You could easily have been our children. Like all the couples and families, we also had our ups and downs. But we've learned one thing, and that is we must talk straight to one another. We must forgive and move on. I know most of the time we used to say Raila is more of public life, political life, than he is for family life. But every time he came, he gave us what we deserved. Ruto Odinga nigaira libaga no nyana bokurwa ebirengero byaye bya siasa asekiama kia ODM. And what you said about our party must remain. You told me that at 8 in the evening, the day before you passed on in the morning. We were only a weak party. We must be united. ODM must be united. And it must be strong. No nyara Odinga orule obogatagati bya matiyaye. Korende otigire ebikoro ya matiyaye etatebiri etebe. Litskolia ankyo ekero gochengera litskolia mashujade. Litskolia kubanyora abanyangongo imensi ya Kenya. Tumonyore Raila Amolo Odinga buno munyangongo nabaigo oanjite abantu baye nense ya Kenya. Kinkolipoteria egetaseni ya Nsoko TV iritariane Diana Ndemo. Robotiru ya korwa asumulikyo itotole nerege Diana Ndemo asana na monarigireti ngaki ya mate ya Raila Odinga yabetege kororumbia gwetira se chinkwane chiabo echo anane mono choro gatyo balemu na anane mono kumuinyoro mwanchobo buna amenyete imeyense ya Kenya na anane mono kurwa asenga tokagenda busyo mwanchu muligiriri nigo Diana agotomanya ayande akorekanite ase chinsemecho. Manjito muligire yakato sukamutwe nigo abarai bali bakwamereria serikali au barengense yo buraibwa yo muskerela Amolo Odinga na barabanyati bawikirana sirit kurigoro siba nyete bakwerera habuno muskerela Amolo Odinga abetega bakinia gisiasa bakaba borokiwa bayo muske Raila Amolo Odinga. Manjito muligire tikatora tegerega tichinkwana cyabarai yabo bakwamereria serikali.
ase omoyega boko mwenya Raila Odinga abarai ao nigo baikirana eriko mwa isko ya eyo mwerio abarai abo kurwa asensemo ye serikali nabo igo bari bekiama kya ODM ba koriga cia serikali bamanyekanite buna broad based nigo bakwanera okwiro kwa Raila gochia saba Kenya. As a community, there is something we believe in, that a leader, before he dies, a leader knows his death, but he doesn't talk about his death. He will show his people, before he dies, what he wants to be done. He will show his people where to take everything that he has. Raila showed us, before he died, that he wanted us to be in government. Mimi siwezi kuwa mahali ambaye Raila kunipeleka. And I must say it today here, I was taken to government of William Ruto by Raila Amolo Odinga. Early this year, Your Excellency, Baba Raila Amolo Odinga did pay me a visit in my office at the ministry. And he told me that work for your country selflessly. Na Raila amenifunza mambo matatu. Ya kwanza amesema wewe ukitaka ufanye siasa nchi hii paka uwe na wananchi. Listen to what the people are saying. Mimi leo ni ngumu sana roho yangu kutoa rambirambi kwa baba. Mimi baba alikuwa kwa mambo mingi kwangu. Mimi nilikutana na baba nikiwa na miaka 24, the year 2001. Miaka 23 na 4 ingine sijaona kiongozi ingine, sijaona chama ingine. Chama yangu ilikuwa baba na baba ndiye alikuwa baba yangu. Omuwasiri bwa mang'ana ye chinse cha isko Musalia Mudavadi nigo airari bagerio na kumwinyora Raila chinga kibare gukora chikampeni cyo mwaka bwe chiri bubere 2022. He stood for a lot of things. His spirit is unbogable. Raila suffered. He had a checkered career. But one thing, Raila never allowed the history to hold him prisoner. And in better times, Mr. Deputy President, I worked with Raila, and I remember when he brought fire into my belly, and I would go there saying, Nasa Hawa. We would say, Nasa Uhuru, Nasa Ruto. But today, while Raila lies there, I'm at Nasa Sisi wote. Omonogeri bwe bunge nenenere Moses Wetangula nigo amwinyora Raila asatebire buna nigarenge kurwanirira obosibore no bwene bwa bakenya asarengo mustari obosio bokoreta omorembe imeyense omorai wekiama kya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka nere nigo amurera Raila asarire ira yogochia kugendereria cha agenda cha Raila wekia abakenya Kanani. We called you Joshua. We never got to Canaan. There were indeed crocodiles across the river Jordan, as we used to say. Lakini, I've seen in the printed program, you even paraphrase the late Martin Luther King. You've been to the mountaintop. You've seen the promised land. And you know you may never get there with us. But we have to get there on your behalf. I give you my pledge, those values you stood for, the tears, the pain of a stolen election, as my brother Jim Orengo has said, elaborated. That pain will not be in vain. The nation is gathered together. Goripoteria Ensoko TV, Eritariane Linet Nyamba. Wancho muligereri no moyega oruete birengereri na ne mona buda kwegure
abuna baraibara bo banyortera baruli baga fakarwe birengeli byabo tokogenda busio somo yego ibwo ko mwene muske Raila Amolo Odinga kikialenge busiana nemono ne kiama kya ODM asiaro lekanete siasa ye kiama kiona nemono kichikobage kogendera busio nigo yanyalte kobage koirali baga somo yego yu na mwanchumuliti nyorungo muske Raila Amolo Odinga nigalenge omo iwe kiama kya ODM wikira ogokukwaya na nemono babwatani baya barai ao nigo banyorteli bagana barabu bakanyara kwa bakororombia na nemono bakanyara kwa bagukwanira inchira ya busio ye kiamekyo kya ODM nase omuyega gwoko mwene yokabeire mu Prime Minister abwense ya Kenya Raila Amolo Odinga ODM silale ODM silale bado mapambano bado mapambano siasa nigo chari byembeo ime yansemo ya Bondo County ya Siaya ekero abarai ao obekana kumulera Raila Odinga besokia anene bali akurese kiama keregia ODM na kwegeroko bo gwekiama ekyo asamatuka motwe Ruth Adhiambo Odinga oyuna boigo ore mwesiko mwabonya gosira Raila Odinga nigarekana bororo kwa mochi byara bali abakura no borai gwekiama ekyo gya ODM na kubatebinga nonye nigo bali bokonera mbamanyeti somo chakano gwekiama ekyo renge ODM must be united and it must be strong, and if it is not strong, ODM! must unite. We cannot have the ODM ingine huko, another ODM being led by some other people, another ODM being led by the few people who think they own the party. ODM belongs to all of us. Some of you who want to take it now don't even know how we started ODM. Mugavana abwe county ya Kisii Omoske Paul Simbarati nigo aenekelia erombe y'abantonga ekiama ODM niyo kigo kigotigara kirene chinguru chinene na nyanigo nigarekana ko bagikelia bororo bali barenge go kerwani ekiama ekyo gya ODM. Najua kwamba baba amelala yuko pale. Baba amelala, baba aenda salama. Lakini jua kwamba papa wameamka sasa. Wamesema kwamba kulala kwako chama cha ODM kitalala. Nataka nihakikishie umati huu. Chama cha ODM sasa ndio tumeanza mapambano. Mapambano ndio tumeanza. Baba, utafurahia mahali utakuwa, safari ambayo tuko nayo. Wale ambao hapa, wale walikuwa napinga baba, wale walio dhurumu baba, wengine wako hapa ndani. Lakini nasema kwa sababu baba umelala, wasamehewe. Lakini hatuwezi sahau. Omoriki omonene ebwe kiame kyo Edwin Sifuna na boigo oromo senator abwe county ya Nairobi nigo esokia na gukwana ne chinguru chinene asarekana gotebanga nigo babo chikokora kiregento ile koranga ekiama akeria gya ODM ingetigara kerekera no morembe amono bomo ase ensemo yaye umugavana abwe county ya Mombasa Omoske Abdulswamad Sharif Nasil nigo atebabuna ekiama gya ODM nigo kere ime serikali eli maikena broad based korengana bunanya gusia Raila Amolo Odinga batigete. Mimi Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga, because ODM is one of your biggest legacies, Your Excellency Baba. I as Sifuna will do everything in my power to keep this party united and together. Mwaka 2027 we will not be in the opposition. Mambo mawili yatafanyika. Agosti tunapiga kura. September we are either in government or we are government. Joey! Joey!
Joey umugabana abwe county Homa Bay Gladys Wanga onyina boigo oromunyakero bwe kiame kyogia ODM nigarekana ko motogia mono omurubyo ya Raila Amolo Odinga Aida Odinga asokumurenda Raila Amolo Odinga semyake menge nonyenigo okakerambu yabono ababwatani baye baliate abara banke kigima imeyense bwe kiame kyogia ODM asate baninga nige kiame kyo kego chokendra na maroraye. Your Excellency, our President, Dr. William Samoei Ruto, allow me to thank you on behalf of the party for the honor and dignity that you have granted to our father, our patriot, as he lies here as an elaborate state burial, which you have overseen personally. And he said he made a clear decision to work with you for the stability and unity of the nation inside the broad-based government. That is the last standing instruction that Baba gave us. And as a people and as a party, that is where we will stand. Omo Senator Aredama Olekina nigarekana gosaba murembe kobo ime eye kiame kyo omo bunge Osuba North omo sike Emily Mabona Odhiambo asensemo yaye nigate banga Raila Amolo Odinga nigaboretie gotigarama na omo ime eye kiame kyo asarekana kubagikeria bali abarenge kobe kachiro boti asembeo igoro gosira kwa Raila Amolo Odinga ne bakonyora trasiro mabwaye. I want to assure Kenyans that as long as God gives us time on this earth, we will follow Baba's footsteps. Baba said, we stay together, and that is the last message that he left for us. And I do hope that we can all come together to be able to ensure that we'll fulfill the dreams and aspirations of our hero. I want to tell you, as Jokanyanam, that for those who killed Baba and buried Baba before his time, because we are Christians, we forgive you. But we will never forget. Bono amaisonsi nigaligereti yorachi kwegwa oborai bugotenera ekiame kyo mega yosira kwaye Raila Amolo Odinga asebona iga omuro mwabo Oburu Odinga yoro mo senator abwe county ya Siaya achoretwe gumna omura intenera abwe kiame kyo ine Nigo orachi kwimuke bikoro tobya ya Raila Amolo Odinga na kwegwa chinguru cyo gotenera nakora ekiame kyo Ginklipoteria egetaseni against Soko TV Rietaria Nenche Daniel Omwaga Mwanchu muligereri no roboturu ya Rwa Daniel Omwaga buna kwerera na mono igoro ya siasa yekiama ODM na nyartukoba ye kobogolia asechinseme cyo mwanchu muligereri na mona barai ao bali bakobwatani gune kiame kibakaraba bakorekana kurwe birengereri byabo binde nigo byale korekana bikogenda sense mende na mono tukarabara ibande na barubaga tebanga nigo banyartukoba gukwana no muskiraila kuikira etaika yo mweli okonya atararu asobo ikobwense Tokanda bosi mwanchu muligereri ni gonta tenko nkoroke eclipse gesinini ye koroke umuske Eugene Wamalo wikiamagia DAP Kenya anana mono na abarai bande banyartukabago ikase chinse mecho litukuliria umubere Raila Amolo Odinga ole koirwa se chinse mecha Kisumu na mona sensemo ya Bondo litukulia Jumamosi buna ege korokia nyata kianyarete kobage korokigwa yokoira etuga guika asomuchyo bwa matanga mwanchu muligereri tiango rango ngaki Eugene Wamalwa asoete asinga yumuske Raila Amolo Odinga litukulia Jumamosi kale ne tugo senchere ya moyo gutunyolinga se umuntu kuruku mu Afrika anane mono ntobwate gekorogyeito anane nande gekobwatanigwa no koiro kwetugo asengelia yebiriro Mwanchu muligereri nigo tutagete tugotige nechibicha chia nyartakoba tugochirusia senjira bene kera moyego yo nyartakoba ko karekana asense meyu ya Jaramogi Oginga Odinga University ekera umuske Raila Amolo Odinga arekoba gakwanigwa tukwirana asense mende tunyarkoba tukumanyi ayale sichigazeti nechitaika isano ne mochiaitire mambi yabono ense yamo yabono mambi mwanchu muligereri murobiri ne soko bwakire tikotora gotiga nechibicha chumuyego yo onyartakoba ko karekana litukuligoro
Down the way where the nights are gay and the sun shines daily on the mountain top, Raila took a flight, his heart was light, but when he reached India, he made a stop. But I'm sad to say I'm on my way, won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Bondo town. From Kisumu shores to city lights, you dreamed of peace and equal rights. Through prison bars, your faith held strong. You kept the fight your whole life long. But I'm sad to say you've gone away. Your song will echo day by day. The rivers cry, the people pray for you. Showed us the better way. Baba walked the road of freedom's call. He stood for justice and gave his all. From Bondo to the world, he was known as Raila the Enigma. Rest in peace, Baba. Your race is done. Sad to say you've gone away. Your song will echo day by day. The rivers cry, the people pray for you. Showed us the better way. Ege ni Soko TV, Uburuso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguri emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV, uburuso bw'umuguse.
kwarasire asa maigelio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaigelio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics, electrical engineering, ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomocho kebirigo county ya Nyamira asamange twakere simi ase namba 0746211764 gose torikere email wetera borabu.tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Magega ya televishoni ya soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyolia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoli bagalya bene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Mwancho muligereri nechitaika 15 ne memambia bono aiga 14 mwancho muligego sako kwabira aiga Nensoko TV nigo tutete kwa soasese mwichi gazeti na mono asokoboko kuana nigo mbwate gazeti ya The Standard na boigo Diana gatwali gazeti ya The Daily Nation na AI no araiga kuraba kwania igere tumaye kuchaka mwancho muligereri na nego kwania mambia bono au kwaligania tunyara ko batugusangana kiategete kurwa chinsa moche chingaseti ne chingongo ao na boigo tukwerere innocent papa na bodo chingaseti chance pikera se papa shuja mwacho muligereri kwegure fundachwe yagatebanga ntukwerere gazeti ya The Standard yagateba oyo no umunyangongo ito kera chingaki awashuja always aspagateba ase ujumbe yaye muchokoro ya Raila Amolo Odinga okurukwilita sevi anyalta kobaga tebanga nigo ndeno goichano konene maega yugo siria oyo nyalta kobaga akonga chinguru kerengaki na namo Raila Odinga bono buna nyalta kobaga osira nigo erogwa kokone na ndasa nyalta kobaga tebanga tali togotindeka tu omonto ondebwensiga nigo togonyara kobaga togotindeka omonto bwesiko indo chega iga ase ujumbe nde moske Aida Odinga na eranya tukaba gagokwana sagateba nga Raila talenge umuinjinia tu nigarenge umuinjinia osiasa na nda sagateba buna ere murugyoye nigo anya tukaba gakumanya igoro ya Raila ekera banyoma netenga no umuinjinia osiasa na asikilia gateba nga aso umukungu gosomo subati ondebwensi oro murugibwo mwana siasa ondebwensi nyara koba kokogenda nabasani bae lakini to basa kubogolia ababisabaye unyara koba gukobibekiro bobisanaye esigera tabanga chinga kichinde nabokonyora banyoriki banyara koba bakoigwana mwancho muligereri nindo chega iga ase ujumbe anyara koba ikurwego no mugabana bwe county ya Kisumu ukorokunga nyang'nyongo nero nyara koba tabanga nigongo akira Baba Odinga kwa eli kwa bene nigo ananamona anyara koba tabanga nigo alingeise ase kiregento igoro ya siasa na nmono akanyara kobaga kuligerelinga kire serikali yanyari kobaga yokora kilkibwenerete nindoche engana yo omusbati Rosemary Odinga yo omusbati Raila Amolo Odinga nera sikilia nyari kobaga kwana tabanga esenyencho tata anyari kobaga kolega si nabantu bande nigo familia ito yari kobaga konyora
ogokonya na mono isko kurwa sabande han mono nerega teba asinchira ya dindoche egati ya barai ao nindoche murai bwensega igokuru kwa President William Ruto neregia nyalta kwa kwana niga tebanga abanta bangi bali bakanyara bago kwanera igoro ya siasa nigo batebiru gukwa kwa Raila Odinga nigo kore ogwakwo konna guchia ase umuske William Ruto yuruto mwenye no gateba na maene nigo nanyoru gwakwo konene gekogera nigo ntaite gotebanga nigo Raila akure atimukire kera togendete gokora monere na nemono nero nyarite ko bagago nsiga nkanyara ko ngoba umurai bwense na asamaene nigamurugete umuske Raila Amolo Odinga buna umurai bwense bw'abantu the people's president na agateba nigo abwenete konyoles ko yogo tugutwa enchirilia tugutetu buna umurai bwense abuno maine president utaho kwana eko era beta elected buna Eldoret member of Eldoret North Eldoret North member of parliament in 1997 ebachi de bakaumira na Raila kwerende parliament ipungenane karoba murane punge twarorire na inde baokole egasiamo bakolega asiamo kanu bagachicha baga separate 2002 karo Ruto atigalete kanu Raila kagenda kwerende na Kenya bakaumira na 207 karo umira na 207 bakaba baokolega asiamo sana na inde karo kuligereri no yani chingaseti gosichi chibije chiri cha 207 chi press conference Ruto na atemete kumurwanderera sana. In fact ngaite Raila amegetie decision yogo chikumera Kibaki atara kwanira the Pentagon ni nege koske kiabwate Mudavadi Malala kiabwate babo William Ruto Kipukalia Kones na ndikaite umuntu manelde nali gabnebire bono abantu aba o mane buli mpakolete ekasi amunande recently mtu aroraga shawa kako mwataki akamotebi you arrive supporting machine Raila kulingana buna license yachete Raila akachichase serikali na gotema gukanya ebintu bono igana bokororanga abantu aba none Ruto toro chigabwanjira nirenga bo mane mbulinga ni gente kenkenga getono inchi usikuligereria choya buna gwatebiru igoro murai bwense na kwanete kwanza taligoro litukuliria umuske Raila Amolo Odinga akodatwe emiseli ya nyarko korekana sigeti kya Nyayo Stadium gatebete negenete kere serikali ya yaganete konyoro buruso nga umuske Raila Amolo Odinga na rocha konga oburuso negati aliale gazeti ya The Standard wajumuligeria na mono rero tuligotebunga genda page 4 genda page 3 no muganororo obwatetie ase gazeti ya The Standard asana na mono page ya kabire bwate chibicha chia abarai ao na mono e amate na bali banyataka bakonyora libaga gwikira noro gaigani ndocho murai bwense ya Nigeria umukuru mugaka Olusegun Obasanjo niganyataka bago ikoro na mono asate betenga umuske Raila Amolo Odinga nigale ngomusanyo yobene indoche amate yumuske Raila Amolo Odinga sebicheye sendoche mumurumu abo Oburu Odinga Dr. Oburu Odinga naboigo na Dr. Aida bateneine na abana ba Raila Amolo Odinga nande igara bokunyara ko bogokora barai bali abanene bege koski abana jeshi na barabuna bateneine kurwesiko yabo yo mwelio murai bwense umukuru bwe umuske Uhuru Kenyatta naboigo bagukwana no murai bwense bonega Dr. William Ruto abana baye anamono ni chibicha na anamono bali banyatiko bago ikasebirere byo babuguriti chibendera abande bali ko bakolera na kwumatia ase enchirelia yarenge enene na mayenda arenga manene na asinarega igakora moncho muligerelia abandi babuguritia mauga na ndira bokora buna obulendi bwatingirie na abandi bakoreko bakora egento kliotebekana bale gokonyana koranga kero yo dataranyora libagalio gosoba bale gokonyana nichibicha chiale ngoro na nemono ichinde nkwaligereti koruga iga se TV yaito na nemono nigo chigazeti chosi litukulia lera chigendete gukwanira igoro ya Raila Amolo Odinga litukulia ye yoko enigwa na nemonekerense ya Kenya lere gendete gosherekea litukulia abanyangongo hose
Mashujaa Day lit kulia nero o ile front page na ndekorekana nere umunyango konkoba kagosherekewa. Na nchubo njito murigiri ati anakuiraze gazeti ya Daily Nation ndera tuni gucakire page ntangani gucakire page 10 mama yakwirane page ntangani ase gukwanera goli tukolia rero lya Mashujaa Day na gutebinga naine Mashujaa uri lakini gutebinga litukolia rero nchediana kugongo mucengero musikerera Mulodinga buno muraibu abantu nando muraibu chitabantu baye kwenekya buno mulembe no lengorro nabaga akabaga kweli na elia bakenya abanyare bakwenyorera nchito murigiria ase gazeti ya Daily Nation page 10 nibwo atebye musikerera Mulodinga ikaransteka egagu nindo kirabeti chianga chio murai nabaga egotibanga happy Mashujaa Day the enigma the pan-africanist the shujaa nabaga nige gukwanira igoro yo mugano wa Raila Mulodinga ase page ya 10 ase gukwanira igoro ya aria familia ya gusia mati ya betike gukwana litukuri igoro nabaga ase gukwanira igoro yo moiseko wa Winnie Odinga wayubago tebanga nere urachkwene kiabuna na chikubwata chimbatero cha tatu mwabo ngemono asichinsemo chiye cia siasa gukwanira igoro yali abeteka gukwana korori tukuri tatu mwabo beteka gusiribu mabwaye chinga kibare kurwa kurasinsemo chiye cia India Okase ketiga Jomo Kenyatta International Airport nekira betika kuri nkwana ya yentangani asinsemo chiye cha Stadium kagukwanira igoro ya tatu mwabo akabaka gotera tatu mwaba njite okugoteliri na Harry Belafonte kurwasi nsemo chiria cha Jamaica akabaga kwa tatu mwabesco nabega gatia malieta betega kumuruka tatu mwabo atachietigo rusia maliga akarorekana no montomoremu ochia saba Kenya nabego gwetiririo giria iri arikorete command yo kwerekeo kyokorokyanga Winnie Odinga oyuro omwana ya Raila Odinga nando mwana muke bagotebanga gazeti otebanga nigakorekana umurai na wetira madieta arikoreka tatu mwabo Tinga Jacom Nyundo Baba nabega kolika gotebenga Joey nga the itatu mwabo sio mabwae kolinde the crown ya tigairinga chimbatoro cha tatu mwabo chitigare nabego buraibwae mbonyara bagotikare mensi ya Kenya mbachikwene kyabona ngoskibarensi ya Kenya nabega igatia tatu mwaba tebete agat kusate gitego ikirane mensi ya Kenya mbachikunyara bakoyekirania manjitu murigeria narayo cyosomera sobagara se gazeti ya Daily Nation page 10 nabego page ye 10 wancho murigiri ni gutagandate kurigeria asali ya se gazeti tigandara ANR ara tukulie gazeti atatebya sobwa ngongerekeria roriro chwe Ebana roriro ni tension yere ase chama ya ODM igoro ntwaro chechi speech cha rwetwe mategari president abarai bare ngororo mbaro buna jo bare gotebanchi tingoru ase papa antigete tukarra bande babwate control opinion tukarra bande bagoteba ODM will be part and parcel of the government it will reform ngani chikoba ase ebyama biri bigo chigo korosie serikali no nya 2027 nande ne ngwano murai bwense abwene acheta akanyementero bulito na bateba era kabero ODM and ODM part of munarende papa nini anyetigete but bono karo kuligerli fata nkelinga karo kende yene test bono ODM yubwate baba nero renge support machine ya ODM wose na calculated mbwa chinde mali chirachi kubwaterera ekia makelige kogera karasogete o maeneta totebeti ngane fulani akole kwerende ngwaro che oyondo yirwe atenenere kuna acting nani Oburu Odinga lakini karoko ligeria echama nibwate vice party leader echama nibwate secretary general oyore Sifuna abuna bwa abantu bali orateba ase chama vale so powerful naende bako make decisions ngoba ODM naende yabere ko incidence nga ODM boni gango chero ko sherekea 20 years korosie kiama okebeke amo for 20 years taligento kiagosori ekine gento ga koro kinga no na ya so ikaransete
noana Raila keroge ke karansete na abwate 30 command center sagotebi ejeshi yaenga no awachire isiko no antaite nini mokolega so it is a test na ndibono kuchumutuga igatora chikororanga tigango tororenga ODM leaders yabaro mbatenene mbachi chamo mbabwate kiameke mbatuare eseigo sekegochi go sambaratikana it is a test of time torache torore kuchumutua na kibara nyare ko babako beka chingwanda chao wancho muligirali negati ali anyar tukaba korekana se yetiye Jaramogi Oginga Odinga University tukuligorekera muskera ila Amolo Odinga ariko enigwa na namono choya gagotebiringa nigo liswali riro linenenga kikiama kia ODM kichikobage kwagenda busia gazeti ya The People Daily ndo chepeji ya katano limo bagoteba nigo ekiama kia ODM asamatuka mange kiaberege kobabuna ekyo muntu bene na anene mono kiabegete ko nande kiarenge asobo gatagati kiare koba geko tenenerwa no muskera ila Amolo Odinga na asili tukuligo ngo bwata samagana bakwanete nigo batebo mugabana bwe county ya Kisumu umusikanya nyongo oyolenge umusani memono bwo muskera ila Amolo Odinga niganya tukoba gakurwa engana yale kororekana buna lishairi asbagoteba niganya tukaba tebanga umusacha gose umugaka bw'ikinguru kinene nigabere gakutimuka kurenda tagatebanga nigo endo yairanire asigetunwa na namonaga magotebanga boigo nigo yabeirige gotiga endumo yaye iyo konyara kwa kwigwekana ase ebiyare bigocha gocha samatuka bosio asekelia nyartuka wateba nonyana bo li umuasoni go balire buya na nene mono asekelia teba nonyo burobororo nigo bono bachiko baba kogenda bosio na aigano anyartuka baga kumukwanera umuskera ila Amolo Odinga asenjira bena anyartuka wateba nigaringe mu murumu abo na nene mono nigaringe umurayo yo bene kulendo Samuel agakorera gotebanga nigo ekiama gia ODM Kenya ko bagiye kurwa ase myake mingi naboni go mwancho muligirili nigo gego shereke myake 20 kuruge chakiwa na kilia tebetenga ebikoro tobyatigirwe no murayo yo umuskera ila Amolo Odinga nebinene mono magana nya ko bagago ikira nigo na gokwano na bishop bwe ege gosomwa skobi bwe ekanisa yeke ya ACK sechinsemo chirichi ya bondo moske David Kodia tigante umurande David Kodia na mono nera kanyara ko bagatebanga ningo orasoe ase ebikoro tobyo muskera ila Amolo Odinga na mono ase kiama kia ODM na asebono iga mu muromu abo oyoro mo senator bwe county ya Siaya anyara ko bagotigeruri bageli na konyara ko bagagotebekana nero chikoba bono umuteneri bwe kiama ekyo se amatukari bosio nande nigaro muteneri intenera na mono nigo batebetenga ekiama kia ODM negative byama biri bibugate abarayi korwa se chinsemo korwa se bali bagatebekana bakoru inse na gwikira igoro mwancho muligirali negati ya aliale gazeti ya The People Daily ndaboko jara kabago wesomera asibagotebanga bono nigo ekiama kia ODM goseli tunda yatigaire lile nene mono na nigo bakobolia egekoro tokiangulira chikoba ligosoa tibatiri tunde lije gosoa asigekoro tokiangu na nene mono ne ayuale gazeti ya The People Daily emambia bono nabego mwanchito muligire kerto kwanire kiama kyobo mubwa ODM ayigo kwanire gori umwaka w'ikibubire 2025 nebiro mwaka 2027 kero twaro cyo muske sifuna abetega gukwanira igori yekiame kyogo cyosoko cyumurai oyo morabe gakuranira oburayi bense kurinde twaro kigati yabarayi babete bagukwana kurase abo mu bikiame kya ODM Mirio Dhiambo nabo igo omo musubati kurase countiria tendebe Mirio Dhiambo o manchito murigiria wetera enkwana ya Mirio Dhiambo nigatebete muno murai Raila Amolo Odinga nigabatiketa se broad based government nanda kabate babe bakubwatera no murai bensi ya Kenya Muski William Samoei Ruto kwene kyabunangwe babali bagusikensi ya Kenya mutwe nabayigo gati ya bali babete bakura chinkwana cyabo batebetenga omurai obo omuskire Raila Amolo Odinga nigabatikete asikia mekyo chinga kiboygo muskesi fona nera tebete buna tarigo chia koba igati abali bakuyuri kyamekyo nakabaka gukwanere guriyo kubagana kurasi kyameki boniga gatebanga tarigo chikwanchira na kurenda kabaga kubolia abarayi bali barasi kyamekyo kwene kyabuna gutwara bale obomo iribanyare bagusika mutwe chinga kiboygo igati yali babete bagukwanira litskuri igoro nigo batebete buna omurai bwensi ya Kenya nigabeiriga kubwatira no muskere la Amolo Odinga
kwene kebonensi ya Kenya ngusikire mutu na boigomba chikubwataranere no gwika omwaka uri bwechirubere 2025 ebere kwene kebonensi ya Kenya nguchire gusuka mutu kwene ndo mugavara bwe county ya Mombasa Moske Abdul Swamad Nasir nere nigatebetebona nonye batwetwa sense ya broad based government bachikwene kebona uchibari kubwaterana kwene kebonensi ya Kenya nguchire gusuka mutu nera akabaka kwerusia na gotebona tari guchikoba igati abali baguchiko yeria ekyamekyo nabigo Moske Joho nere nabetiga kurinkwana ya yasatebetebona eretana go betro yo Moske la Molodinga nabigo tana komogosera wika ogoko kwae nabigo kerabetiga komolenta nabigo kobo moro kiwa wo Moske la Molodinga asense media siasa na chikwene kyabuna nere nguchari kubwaterana baraibande kwene kyabune kyamakirikya ODM gochya kere gosuka mutuchinga kyatebetebuna bali ba talent obomo gosibali balachi kolento kubagakana asekya mekyo babe bakorusuwa asekya mekyo nabigo Junet Mohamed nere nabetega kurwa inkwana yae asatebetebuna igo babete bagotigwa asensemo ya broad based government kolende mbabe bakwene kyabuna wetira oburayi bwayo Moske la Molodinga bachigo chamo na ikwene kemuna nguchi abari kubwatirana naboigo wikirifu paranya uyore cabinet secretary nere gatebetebuna Moske la Molodinga nigalengo muntu bomorembe ando kwene kebuna amagendero kwene kiwari mensi ya Kenya akaba gagushirikiana gose kubwatirana nababisabaye nonye chinga chiristaga niri koleni bunenchira ya moyo kwene kebuna ensi ya Kenya kuchire gusuka mutwe chiga kiboigonera betika gukwanira igoro ya ogutwara ababisa nabayiga basani agatebobuna ababisa nigo bakunyara bagokonya gosikensie mutwe asawe ka gukwanira okubwatira na use osabusana amagoko komurai Moske la Molodinga nabaraibande kwene kyabuna kolentali ngomolembe mense ya Kenya nabayigo igati abaraibande manchito murigene no nyororo botirwa sinjira yo wikirano nyarwo kumanyiguru yekyamake kya ODM no kubwatirana kubagana kororo wikira boniga asep gazeti ya Daily Nation page ya 5 na 2 wanchumuligereria se gazeti ya The People Daily page ya 5 na 2 nigo bakare gotebanga numurai Raila Odinga onyaltuka bagakorosi abaruoti kolende eretanya rakoba gakoba umuruoti asenchira yabene na asikiliba umurikiga gatebanga Moske Raila Odinga wikero gukukwaye chitaliki 15 umutinyo yo 10 mwaka bw'ikirubere 2025 nigo anyaltuka bagagosieka asamatuka mange igitabu kiria nyartuko baga kuigora kyoko nyarako baga koranga nyarako baga korosi abarai aigas bagoteba kurwa asabarai barenge bokora ense tuchakira Moske Daniel Toroitich Arap Moi esegotebekana mwaka bwirwe mwaka bw'ikirubere na yamo nigo umurai uyu anyartuko baga gosoa serikali yo Moske Daniel Toroitich Arap Moi no anekere ya bwato muchando monene kerense ya Kenya alikuyaliga nigochia asobocholi obonene bu mwaka bw'ikirubere na ibere na namoro bagateba akanyaraka bagakoreto botoereru wa serikali yo Moske Moi igento kirete kwa serikali ya nyole chinga kichinkong naboigo aswagoteba nga ekere chikuikira campaign cy'umwaka bw'ikirubere na ibere kera cyari chikoba chigokorwo Moske Raila Molodinga akanyaraka bawe soki na korete lieta lya Moske Mwai Kibaki asana bagatebanga niganya tikoba gakorete lieta liaye no nya nabo chinga kie chikonyendira bali gwatokwa chwe yase bali chikoba bago chikoba baraibense na ekerarete lieta lia kanyaraka gako baga kumwakire campaign no nekera nyorete mugasoka no uri mubebwe bara na anana mono Moske Mwai Kibaki akanyoro buraibwense umwaka bw'ikirubere na ibere na boigo ekera ense ya Kenya yasote ase ugwateka no gusalika ko molembe gokoseriwe imense umwaka bw'ikirubere na isano na ibere nigo Moske Raila Molodinga na ndairanete na gusabusana amaboko no Moske Mwai Kibaki na namona akanyara kabaga kwirania obotoereru aigana obakwerese bagoteba chinga kichinyinge nigo abaraya bense kera bare konyora ase chinga kichinkongu na erore ko bakakwirania obotoereru goikera bono iga aswagateba anyartuko bagagokonya Moske Dr. William Ruto konyoro obotoereru imense yaye numugano unyartuko umugano ule asigazeti ya page ya 5 asigazeti ya The People Daily nabo wesomera nene mono bagoteba litukulia lero Moske Raila Molodinga coincidentally nere bono gotebekana kwa eshuja yense ya Kenya naba yape ni lero go sherekia tole mashujaa day na kero kende ntu aligererio muganura page 16 the gazeti ya The Standard mando atanga
Raila alinge Kenya ni media's favorite newsmaker. Loyal, early, and at the time risk adversary. Yani karukuligereri homulikwe ngaseti ngotebalenga umuntu ogale kokerano ni chi newspaper chichawa. Igale kokerano ne karubegete clip kya TV gosebicha TV eitoli omwangete gosoyo omwanjete nabago ikase ategerere gosatike gentara gokora arategerera nga ninki omuntu yaringa gukwana na ndase nare yari guikera oragano media ebiara obatebi mangana corruption nini okwana rio kana ndo matamacha konyoro murayo koraga media igo ne aminity kero koligereri abantu bari bakolire gasi na Raila Amolo Odinga se media team yaye igakoenda opikite best journalist ndoroche korubabo Salimulone ndoroche korubabo Denison Saligo korubabo Denis Onyango koru nani Philip Etare abantu bari Raila abere ka okole gasi nabwo igobona ninki agotoro kiguchimutwankelinga as a news kose abantu be TV chi radio no ne chingaseti abana habari tuasiririe source umuntu ule ko news umuntu ule ko kera twa kwana chi newsroom umuntu ule ko kera no kero kende chi newsroom cha tabuka nando nyorenga kaigere chi newsroom kero konyoranga chiara siekiru usine ukorobikana kwa renge miensi ya Kenya muskirela nagia sokiri okwana no muraiwense nabo igona gakwanire nebyombe biri bitenerete communication tikantebe communication nage sokiri akwana na barabwa abatebinga atigabana abarali bosabana habari baigwe engere yabo ikiagara nenchira yomoyo kumanya abakenya igonga no muntu renge kwegerera kiromo Kenya mwancho muligili togendete bosioni gaiga bono ndo chese gazeti ya The People Daily nero nacha nabeka koboko nikubali oteba libolirira kiekogera abakenya bakwamba kororekana gutwara ubwamate bwange mono no umuske Uhuru Kenyatta uyu kabiru murai bwense na namona asbagoteba ekera anyaltoko baga gwikirana sigeti Nyayo Stadium na akakuwa na asechechenke igelia begeta gotebanga chinga kichinde kera tware ko batukumirana na baba Raila Amolo Odinga tukunyuru ngoli gosaga chaye gaito nigo tware ko batukwibulia mangana mangi gendukire taba Kenya bange kutwara ogosekana namonekera nyaltoko baga ko iguli baga ga bako tebanga nigatenete na abakenya bange bagaka chingo binaende litukuri goro ntwaruche ekeratenete asigeti giajara mugiyogingo Odinga nigo nande anyaltoko baga konyora okwariganirwa kwari kororekana kwarenge kwa abantu abangi baganiti komora baote batali kororekana chinga gichinyinge na anda matukande na bakogenda ase na anda tamanyikana lakini iga gazeti ya The People Daily ni wateba uyu kabiru murai wense ya Kenya Uhuru Kenyatta chinga kichinyinge kera abeire gakonyora libaga na kororekana asili sango lya bantu nige kwamba kororekana asa matukaya bwango iga ni abantu abangi bakumuchengira igendo bagateba gikuma chikubwikanirwa ni chinga kichi ya baba nere kera kororekana konya asili sango lya bantu batebirenga nigo ekwamba kororekana ubwanchani ububwiranire aso murai umukuru wense ya Kenya na anamona asbagateba ase umuyigo yekira nitebwo ke Raila Amolo Odinga nigo ekera anyaltoko bakonyora libaga mwanchumuligirie mune korekana akanyarwa wichingiru na kilikiarorekanete nigo bateba umutakanwa mama Aido Odinga asenchira yabene na yare nigairite libaga liaye na konyara ko baga kumwakira umuske Uhuru Kenyatta mbuyamono asenchira lyabere na yare kubakonya kakobasira asenchira wikananda satebete nigo ari umusani obene na asebono igeze gazeti yegoteba umuske Uhuru Kenyatta bono ekwamba korekana nere umachiri konyora sinini abafuasi ba baba bakomoraiga banyarko bakumuchingira omaite kero kuligereria relationship ya Kenyatta family na Odinga family ntwa roje kero kende lili Raila chiete kurwali wa German Eliso kerachicha obo maene nabo mama ngina bogoleti chimpoline pick up akaenda Komoro tochicha kero Fidelia husira kero Fidelia husira ndoroche murai bwense Uhuru Kenyatta kago break korwase
routine yaye gose schedule yaye okoenda gokole kwerende okoenda mpaka Karen Raila gochikorua pole na ndena iweta sigeto muntu ga convention ngegento keli ekiamu affected mono kubwana onya Raila ponti ngomanya the relationship ni babwate umanya gochicha bono relationship abandana ndo babeira ko bagotwara batemire kwenye hold sana ngorora kwa renge Karora ira kachire Central Matanga ubuganga abantu bali bamwangete lakini kago swa Matanga meiga abantu bakole kwende basherekea abantu batenena abantu ba nini bamukwani bakobuye boli chikura na chikogera tuamba karorange to watananika bono murai wense nani umukoro murai umukoro Uhuru Kenyatta okoro rumanyete none family nkonyora muri mwasiriri umuntu mwanyora rende mwateba ndende nonya chwa ya talianko uri mu yara chini abu ase bataba muntu mu yara ranjene ya example na bokirigo amanyinga mwararanga ya rende tigatunya kumoroka nini anko na ende inyoranga Uhuru nanchete nkwani liengi ya cheche ndio mate akwanete kakitu kadogo kauji akamanya ko bataibati birangarari tali binte bindengerereti rero ngoli people were happy abantu mpamwanchite na abantu kwikaba chikoligi ningo to se kesongo to look at mwancho muligereri aigane Soko TV na twagotebia nigo togerete kuligereria yale sichi gazeti chiwe kachisa ibere ngo kwatuliri bagano nya na RRS mambi yabono unyare ko bagokurwe birengereri bya ngakyo ko munyoro muskera ila Amolo Odinga na ande ningolia uri ntugo koreri yoko nyara ko bagokoinyora ekekera cyabiri chinsa ibere mambia rero Diana tuchi kutwale singwana itona namono nindo chega iga abange bagateba Raila Amolo Odinga ni garenge enchogwe nene imeyense ya Kenya nyaratuka gakoreto murembe chiabire ense ya moni chitaike 44 chiabire ense ya moni chitaike 44 ese mambi yabono tutete kwa ndumu tumukomo kecho ya tukoirana togende gutukuri chigazeti torora yaroro na ndere rombi yamo naso goteba tuli muntu muya matera bona aganyete ochebwete bae bieka kururirio nga ompera bo beigoro yechae tigatoga ndumu tumukomo ke mwacho muri gitokoirana togendera busichwera chone libaga kwa na buna tagete inyora liba Eye Soko TV uboroso bumugusi nugalite printer a photocopying machine gosetone tago chande asobokoreri buao ika aseduka Nairobi copy machine solutions bwenyo rich machine ao chigutumekasi chobese na bwegas chinsemo choboncholia rigurito neriokokera nigoto kobera ekero kwagurire nigoto gutuka samagacho Atembo House lirongo lya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, A3, A4, zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Shamange twakere simi ashe namba 0700259909. Uhuru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka
ekoni bintu rwanchaga guchakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no gwechorera se showroom yaitu chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia getagwisirwa nkondifura maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asediguririnse ikaseduka ya Uru Superstores aso muchobo songo ebara ya Hospital Road amagacho Uru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimie namba 0111161500. Kusetome email info@orusuperstores.com. Boigongo toka turashinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Uru Superstores, karibu nyumbani. Somo Kenya Uru Superstores yonyole vinte. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Mwancho muligereri aigana Nsoko TV togendete kuligereria yale sichi gazeti na nene mono enchira umuske Raila Amolo Odinga nyaltukaba gakoegwa esko yayo mwelio na bono na bekire gazeti ya The Standard na nda sokoboko nigo mwancho muligereri gaiga bagoteba nigo umuske Raila Amolo Odinga anyaltukaba gagutugutua asesko eli ebwekanitiwe no murai bwense na namona swagateba abana jeshi nigo bamwete chimbunde 15 na ibere echichi abagete chikoro kyenga niges ereskenene chimbunde 15 na ibere maete echietane amini chiarenge ibere chiabolete chibe cyo murai umukoro bwense murai umukoro bono tatebe sorry to say onyoro yorenga abisyo ruroro rusirire bono iga niga kwa 19 gun salute ulio rabisi ga kwa 21 muskera ila Amolo Odinga ga 17 abasigari bali basire chiko 10 gose sana isatu senikomi I think around bono ekera 17 gun salute swagoteba nigo yaorogetie eskenene elia etali kwena nugochia asumuntu tarabikirwo kyokoba either omwana jeshi kwa bomurai bwense gosomuntu mona se serikali lakini niganya tuko bagagotinde kwa bakobugatia igekoro gyonse kiri kubugatigwa nabana jeshi na namono bagateba nigo muroberio yo urendire asobwange na igekosi kigia jeshi na kora monene bwa bana jeshi kwikirana no Jeno Kahiriri na century yu mwanchu muri bateba niganya tuko bagekorokia esko umuske Raila Amolo Odinga abugate ime yense ya Kenya na namono gwikirana nyene se serikali ekobitererigwa tubasa ko bali ko bambaru amasikani buna ibateba na namono bokiatebe egento giatebekanenga nigo kyanya ko bage kubeka umuske Dr. William Ruto ase bitabu bya history asoko nyara ko gakurweske gochia asumusko Raila Odinga askali bateba ase masikani nyara ko ba komorokia nigara nyara ko ba gakomokonya asenseme ya Luo Nyanza nande karukuligereri estate pari kurwa ko abantu abakuvugulia ekwerendo mubere kurwa komachi kurwa ekwerende package karo mubero ko bisigwa bendera ya Kenya eli respect respect yokoywa naro chekaro ya bakolete banyiruseti bakairera mama Ida buna maskani
Again don't get an notice on the same innocent in Diana. Na ntola chiko somi abasa baito nga keroroche military yao kolega si abasekete chiko soli chao kwara chitiganga chiko soli chao na buru endo tagete ko chaka karanyi tiganga ke kogera military mate bako work in command. Okay. Kwa isa kata bugu lero ntoro muntu Nairobi town tige ye igatogo chicha twarora babo toro ndibako minyokani na nini nabasigari bakotenena o mwakerege kuba motebi asitayo kongira yaikera o muntu ogunze na ndo musigari ora mochoro kwende mpaka kwaroche chipicha iliga chenisi bakuminyokani town yeye ego ikera pakaso musigari na chenisi bago sanga mache kurusi chitiagasi amaiso boroma ete kire umusigari umubekera chenisi umubekera bale sibia amaiso bamanya kogenderera biro yabo bintu biri mbiyo as a military and it was unfortunate ngwaro what happened in Kasarani tindaro la the official reports lakini it is rumor dinga abantu mbarasire nini amasasi iwe karoro che military ego koregasi abasigete gose eire assignment kindly twara masikani na ndo bantu bali talinge barababe in fact ndawa tenga Kenya we have the best military ora ete ikaro bate bakoe no ene fe uchira sikwali kuchira nande bakoe lakini kolete gosolinaro ngoro tibuna bantu bali kufio mubere nyuwete nga speed ko chiera ngo korora nini amaiso wachi koligyo montorora chimioro mwate baninga korora era bali ko binyoka ne chimbiro bali ko chirege kege tambalia abane bali ko kakorora yuta tigonchole bigotiga kwate gukwarorire mwanchu mugireria kati yali aja tukabara kolekana SSMU na ande tole SSMlia biribikogokia ebara Raila Amolo Odinga bweko monyene apart from koba umuntu gozurusa ubugima bwense era bweko monyene satai jete kogokia bakenya na jete gotere bitero na jete binte binge tutaraso SSM ye Rwanda na namono tonyara kwa tukurigereria marube indo chega igoyo makurunga kutete matimbai aligata se gazeti ase gazeti ya opinion igonta gete turabeka umuchokoro mwe Raila Amolo Odinga nanyo orenderi bagadera kamenyense yaga sabiro ngoli jenzi iwate basamba batol tigatora igwango rai ndo no sukiro rai bona tigatora igwango ngakyo muchokoro yo. Aya, kwa majina naitwa Jaramogi Orango. Kama ningekuwa najua ati nitaongea ningeenda niulize Uhuru anisaidie na ile uji alikunywa na Raila. Juu sasa siwezi simama hapa niseme ati naogopa kuongelesha nyinyi wote. Kusema ukweli niko na jasho, natoa jasho ingine mbaya sana hapa juu, lakini kama ningesema hapana, mjue hata mimi mamangu ako hapa na hata mimi nataka kuishi hadi 80. Mimi nataka kufika 80 na kama nimesema ati sitaki kuongea, hata mimi mngeniweka tu pale tu. So mimi nataka tu kusema kuna tu mtu mmoja unajua Raila ni mtu labda ulikuwa unampenda ama uko unampendi, lakini ni lazima ulikuwa unamheshimu. Hivi tu vile tunapendanga kupinga serikali, unajua ni huyu mtu ndio alituletea hiyo, he gave us that ability to do that. Na sitaki kusikia ati uni mtu sijui alikuwa anapenda ukabila ama sijui nini, kuna kitu kama hiyo. So napenda tu kusema asante kwa baba, na nataka ku pass my condolences kwa Auntie Aida na kila mtu mwingine. Asanteni sana kwa kukuja na kwa kunikusikiza. Asante. Thank you.
Wancho muligereri no cheki ari kigia agency senchira yo wikira nubu na chwe yagateba niko bamenyete nse yabona kebati kurwalia uino muchokoro Raila Odinga onyarta kaba konyora libaga nera akarua ingwana yaye asikiri ale bateba ngonya ndiya manyete ngankwa egwale libaga kwa na ndale batoteri tato boete asenchira yo wikira nane tutuna nane ole rongori ejirendeke kogera roche yagateba Lakini ngisene ngena te eri merera bwate ira jasha nayo nane ole rongori omate gendati kale tikiyo kabate yo muraibu esengeri ngentu bakatukwa mane kelimo iwedana unajua sisi tumezoea kupinga ile ndadi kale tuno mabekeli yetakwandamana mwacho muligereri negati yechingwana chirichi alengase ama bayu na namono maetekera family ya Raila Odinga yatotebeti igoro no guchengera ubugema bwalengi no etwalenge birero marigara manene batoteti tochengera ubugema celebrating life no go pick no each moment binechi na ndo ngoriginde kende ngotende producer tuligereri na Junet na erota tebetinga bono tigaire koba umunyakirugo bwa ibagurugunga chintakana siasa tebetega takiere bwiko tigaire ko bitakana na bangi batigari tumwacho muligereri ase gazeti ya The Standard ya page 12 niko bakale koro kyumu Rwanda sibagateba nga kera kwali ngenchira kogenda nigo muraibiense anyata ko bakobeka SAE aselichi ko lirigurunga cyber crime law nagaiga mwancho muligereri nabondo cyo mu Rwanda gaiga ngegende no muskera ila Raila Odinga kerare kogenda na nduse kuligereri ensare bono ne ya mare iguru taliye ito sa tachete asibagateba nga niga aliko ganigende kurukunga moncholeri yechikura electoral reforms na nemono asibono bateba nga kera kwale ngenchira kogenda nigo muraibiense abegete sei amachiko ali akonyara kwa gakurukunga cyber crime akuligereria ubutumeki bw'imtandao na namono gaigandoche nige uyo komoteibo igo iyecha berete abegete yanga ere papo monde ipapo ike gusinererie chikala ya jinjins nyete chibweka ni jirichia omuske atulia kobeka chia kotu papo ninyero cha sigete kiru mwancho nyamo nyinga lakini ninyero cha sigete tati ko ikwano mwancho muligere mambi yabona nje nabo titageti nagaga nabondo cha maraika nara igabegete chimbaba mwancho muligere nigego tebekananga kero muskera ila Raila Odinga ikira se bitabya igora alia somone nale nigobona tebeti gunga kera kwale ngenchira go chagaiga muraibense niga abegete sei amachiko cyber no njirenda kwanira amachika yake ase section ya gatatego teba ngambobe kutwari simio monto nekerora tokene simio monto se computer no sibege sibukie miaka 5 nabego section ya kane goteba mbobe gutwara gusekera kwa mbobe ekera kwa irire simio monto odiritie bintu birororo kene gyonsikire simimi gusena ngenda gari obisi entwale computer ya Frida gari tikantebe Frida kune computer endiritie bintu bireme emyaka 5 ngosibwa nabego section 5 igego tebanga tugani irio okwane bobe ekera okwana bobe goso okwana omonto bobe naro no be gogosibwa emyaka 15 critical information utariko bwatirichi gokwanira omonto ogokwanira omonto bobe utabwatio boene ino kocha gosibwa gesbuki emyaka 15 abege section ya 10 gotebanga mbobe ko record omonto private tori na nyomba tokona gukwana kwanyaranga kwande kodiri usikwa irire video yebintu biri mukunyara mogokora naro no bego kogenda emyaka 2 egesibo nabo igo kibatia batebanga ekero konyoranga abantu bari gusirengwana bari gukwana twari kugambo omonto na ndoreta Facebook no muraiwensi ya Kenya wa kiresi myokwandege ntukwanya kwa bikire Facebook wanchito muligeri anyonyara ko gosibege sibukie myaka 2 nabo igo section 21 ego kotebanga ekero kwanyorire salmon kwarangirwa n'abanyanyimbo tanyara ko gwikirana esaguria mangana cyber crimes na ndeto ikiraneti ase ikigambiro no nyare ko gosibwe myaka 5 ego section 22 mwanjito muri ati ngo soma Chelsea kosoma 22 na 24 ego tebanga ambobo chikoba road ekero gukwanirwa guseko yumirie tio monto kwanyaranga kwa mokwanire bobe no ena somtanda kwanyare go kumiraniria senchiririe mbe nare go kunyara gosiko gosibwe gosibwe myaka 2 nabo iko section 24
egukwana domestic terrorism ekero kunyoranga niko kunyara gukubagana abantu osina abantu barenga somusangire kana kwanyoranga kwabaganire naro nonyane koko bakogosibwa egesibo kia life egesibo gosibupi ikiagara kwalentire okubagana nandi kwabeire gogotoka gose terrorism kuita abantu wanyara kogoswa service tisabu chichikunyara kuchigosiria magima y'abantu nabayigo kubabagana agubago tebanga negesibo kia milele kunyara kogotigara manchito mulgirianka gitinga ndo chikunyara to analyze to nyare to korentera chi section ichonsi nabayigebise bibino bigo chikunyara bigo korubonga kero gutumye mutandao kero ri nabantu gutumye simu yao manyabuno gutumya technology yabo mwancho muligiriri nali ale ase chigazeti na namono buna nagatebiri Diana agatebiri nigati ya machikalia anyalto kabaga kubikuya ese ino muraibwense ayo akobaga gukwanera igoro ya lichikeliria cyber crime na namono mwancho muligiriri ase mambia bono ntete kora kumanyia na togendete ko soma yale se chigazeti korwa senze ya Zimbabwe nigo bone gabatebanga ekiamagia ZANU-PF ekigekoragwa n'umuraibwense yu kurukunga Emerson Mnangagwa nigo Kenya rakaba gekomenta emyaka ebere yo murayo yu gose ya momenteri emyaka ebere yo gukora ense yu goikera umwaka bw'ikirubere 30 nigo bono ekiamekyo kya ZANU-PF Kenya rakaba gekomentera umuraibwense yu Emerson Mnangagwa emyaka endebere kuchikobaga kora ense ya Zimbabwe asekeli batebire nigo ekiama gose bali bakwamiriria serikali batebire ubeka emyaka gose ko moment emyaka yubere niye kogenda mamincha yeli chikoliense na nene mono nigo bono bagoteba nigo bachikoba bakwenda bosiwike gambero bateba omentiro term limit ya mentiro Mnangagwa maetega tebete ne tamwe ya masabete yo kabano nyole techwe na ande bono batebanga onyare ko ba commentwa emyaka ebere na bali bakumubwa tisi asenjira yo wikira numwancho muligiriria gane Soko TV nigo togendete kuligiriria ali ase chigazeti na namono tigaturara chibiche chiarenge ase igoro ase ensemeli ya chinsebo chia bondo igoro nene mono togendete kuna kuligiriria se chigazeti tokoirana na aronto beto na ukomanyinga nkikelia Junet nera tebete igoro ichintakana konya bantu bakuliriria taria Raila Amolo Odinga atebete ngabono chingabere chintakana abange na abange na both sides na tukwane without fear or favor aba mbimbale bachorire are you one of them kuru central gose chengo chande imebada kuru central gose Rift your work gose gasi ya gose campaign ya nene ya ari ngumukwane bobe ko kolirana on the positive side abantu mbale Raila ari gochanaye podium asa campaign abo atoka boko kwao aimukio koboko kwao igo ababori munao na uyu namutaka kwa serikali igo ayana matuko ganye tobe so nini okole kwere bona chintakane echi igo chire nini port sites okay but egendo ngira mwakunera ndoche nge mwenda bwangake ndoche nga mwangenda bwangake motoire ngorake gekorera na matanga tukuru totebi toirane ebinde bya cyber crime asenara tubekire choki asenara tubekire choki na ende timanyetinga kiri chikeliria bete saindi bwangu yemine tiko chimambi na mambi ende ninchikolenda no no rumeme sana gekogera nabokonyora watelirie warororunga gitingoro meme mbia kororenda butambe lakini ndo bware getokorokanga freedom of speech freedom of speech korubotambe na kiga kogera twakoga na kiga kogera no mbabora ila bale ko detained egera tokole ekwerende egente ke ba tanga na bogo sibu for false publication ebindo ne binge sana bana pari tokolika na ende twaba protected ne lichiko kogera omonto nabakuru state house achicha antebi egento ke kolekanete gane goso montaru DCI goso montaru kurende para start lakini rendi chweya orochero moro video yo kose AI buna technology ya chinchiri orocheri chikeri chiwa apply kose bono nali AI go chikonchora nali chikeli lichikeli bono umokale ko ngira bwangu matanga nguru mukale ko ngira bwangu now umuntu uchira gatebiri
fulani ai tetenyareba ose fulani nero bwate files igete ngakia bantu bona investigative journalist bawo chigokora nini egas because igongocha ne material I publish that story nyelika gose I air that story my work no go protect your mondo yo ngete the information tingo tebanga Diana kurwan soko TV nero ngete tizi nini information na kia korra oko tebanga ki according to sources koru state house tingo teba ningo you are protecting chiwizo prowers lakini ga igoroche false publication yeye na rbago cha kabona nga yum false publication bachakiro gotonacha nini amagoro ochichege ntokende abanda bakurukunga ekwerende committee ekuruku national nanyarora gaiga national computer and cyber crime coordination committee ile powers bakechiogo sieke website website yeye emanya ko bagosenera na vera abe Nsoko TV ya KTN ya the standard babwate powers yani bara ikaranzo mokawa ime basieke nini that website na encherebe kire yogo sieke website yenya gosile lina ki ba file yeki na kotini karwa file yeki na kotini orders ominyoke communication authority of Kenya rugorogari report orders chane engage sieka egenteki why ba violated lichiko liregana lakini bantu mbao ikaranza bituma ime ba deciding ya website yeli nganda tole konye sieka baire powers naende bachicha basieke igabona ngakinga kitoko chikokare gasi mwanchu muligereri ni ebirengeri byachwe nande buna nateba lero tinari goiroso hagati ya bunkwane ngabirure nane mono asikirie egatebekana nga ichikirige kara Diana nalietera nigabona egatebekana egechiko bagekurinda egentu kirioteba nga igoro yo information ya sensitive gose mangana aliale yenge nchomono tanyara ko bagagwasiuri gochi asabantu bantu mbale bakucha bali ku mtandao banyara ko babakobeka chibiche chi abantu nakubara amoro inenchera yamabata abachi kubaba gutanga negento kilikendi ya kabiri bateba no chikoligereri amangana nara kunyara ko bagosoki wate bakogosererio mulembe imense ya Kenya na nomono banyara ko bagoteba banyara ko babakoligereria ebikorwa mbire byobo ibi bikunyara ko bigokorekana su mtandao bakali goteba abande bakali gotume ko mtandao bobe banyara ko bagosona nyine sichi account ntwaro cha abande bakogenda barusi chibesese coffers che serikali negatiye bintu biri bagoteba nane nomono gintu kiri bagoteba nga serikali nigo yanyarta kaba gigwanchira na gweti ukweli chikerio uliko nyara kaba kolenda omorembe bwese kolenda maboli abera mange buna kwaigure kurwa amangana yu no sendi okwana mbuyo okwana it is wrong for instance for computer ya nyentara go authorize or use information okole bintu bra it's wrong go publish picture yo muntu gwata bokule oitire kole moyo it's wrong lakini inta tuligereria genteke in the wider nini watabira mangana ale sensitive mangana na roko nyorale sensitive to the public na ndabu at public interest like ingo example no chikura ngwa kuchire igoda city mini na nabantu bali mari mbaka bicha batobekera mutandao chikure echiga cyabali ruchekira toli tonyarengereri from nini anata angle because chikura is sensitive and it is for public interest kwikabamanya ngakichiakire ngakichikobaru ngakichiko korugocha gocha ono ga etotisire moinoga to kaurwa our rights mwanchu muligereri no boya nawo kwanera chweya na ndebu na gatebi na matanga kurwa igabuga tobororo buligoro na ndekera kumira neli chikeli likoba liko ngwakego tagete turanyori ngwana yo musike Junet Mohammed mubunge Osuna East oyonyo talibaga na gukwana ase amuyega bwoko mwene musike Raila Amolo Odinga asanya twateba nga nigobone rachi kobanga nero kulinda chintakana chirichi ya kisiasa chiatigetu na mono asikiriya tabanga balikonya bakoliere lietali ya Raila Amolo Odinga chinga kichiabo chekire Sherehe ya mwisho tulikuwa nayo na baba, tulikuwa na parliamentary group hapo Mombasa Road. Mimi niliwasanya wabunge wote kama kiongozi yao. Baba alituongelesha pale kwa dhati, and he was very clear that day. It's one of the strongest speech he has made for the time I've known him. Ameongea, amesema tutunze chama chetu cha ODM na tukae imara na tukae united. On the other hand,
because we were supposed to do a resolution baada ya hiyo mkutano ya PG. Wale wameona TV siku hiyo, mimi nimesema resolution ya hii mkutano refer to Baba's speech. Kama if you are in doubt of anything, refer to Baba's speech. Another thing he told us, lazima tukae katika serikali ya broad based. It's on record. Wale wanasikia wasikie, wale wako na macho waone. Ya mwisho, Baba loved peace. Unajua mara mingi Baba makes very serious, important, fundamental, monumental decisions for the country. Lakini saa ingine is not popular. Sasa zingine watu wanalaumu wengine, unaona hii maneno Baba amefanya, yule Msomali kutoka Migori ndio anahusika naye. Na mimi hata sina habari, I'm just loyal implementing what Baba has said kama fundi. Thank you. Lakini when ikifika jioni Baba ananipigia simu anasema, kijana yangu usiwe na wasiwasi, in every flock there must be a black sheep. Sasa wewe ndio black sheep ya ODM. Wewe beba tu mzigo, tutasonga mbele pamoja. Thank you. So kwa hayo machache nataka kumalizia kwa kusema ya kwamba ODM party, we will hold it high, we will keep it strong. ODM in 2027, it will either form the government or it will be in a coalition that forms government. But it will not be in a coalition that has been abusing Baba when he was alive. Haitakuwa hapo. Unajua, saa hii wanasema sisi ni political offense ya Baba. Wale pia walikuwa wanatumia siasa yao ya kujijenga kwa kutusi Baba na kufanya Baba kama bogeyman. Hawa pia wamekwisha sasa. Sijui watatusi nani. Asanteni sana, Mungu. Nomo bunge wesemo ya Suna East Mosque Junet Mohamed saote banga bali ko mochecheli Mosque Raila Amolo Odinga na bara wichinga gichabo chekiro mweli na mona bateba ase chinga gichi nyinge nigale ko bakotume kwa gose sikiliya tebanga omurai bwense amini murai bwe kyama gyo ODM chinga gichi nyinge kerali gwetia ebintu biru byale kutwara ubututukanu asagoteba nigo bale goteba ngane ruri ku chomosemye nande chinga kichama gorobe kera bale gucha bakira nesimi umutebi nga ayumanye tikiruruche ebiyotekera birororo bitige binde bikugaye bono muchanda toyo naye bagotumika bune scapegoat manye te Junet even in a serious conversation na bakomini ali yenjira mogo sekoro tebiri batikaire chintakana lakini otebire se chintakana ichu serikali go lazima baboro either bare coalition gose bakorosia serikali Baba batigete serikali na kina hata into chikorora go chumutuga ngolendo go chikorosia opposition in Kalonzo Kalonzo na Gachagua ba chikorosia kwere by the way tidaro na Gachagua ndrara twaruche asensemo yayo mutandao Facebook litukoliria abande bagutuma magombo igabegete message yo chengero umwanchi oye birthday Pastor Dorcas na birthday na Raila Amolo Odinga ngakemo kerali mumurumu abasire tulingo mugabana bwe county ya Nyeri muskenderi tu Gachagua na Chetoro na kurwa magombaye na ande nyore ngakiywe kera chetese inka yabo Gachagua ninga kili batare kora na seli soge kogera na lyo murai bwense Uhuru Kenyatta ari ngo burai na boigo deputy president ngakiyu muske bono William Ruto na liya rengoro na siasa ya renga se chinsemechu ni liya renge nga mubasa korana na Raila Raila akauru koro mubasoyo muliri murai bwense asoire nubusuguni buli bwaye na ndakanyara kabaga konyora libaga liyaye na kurwa amagombaye igolende nerembu na kwabulia abakenya bangira bagendete kubuli nga Gachagua nga yaberete na mono nkikirete aga keep off completely no numugabana bwe county ya Nyeri na roro munyakirogo bwe abagabana umuske litalia ngochalire anana mona te oyo chete gukwana bono mokonyo yuri bakubwaterana nere ulikurwa chinsemo chia northern east northeastern munyakirogo inere na batutamanyeti asachi etegochie igobono mugabana Nyeri bwe komonyane takariteke taigetoro mwenchu murigereria nigo togendete kurigereria yale City Gazette na ande nigo ndoche ngata une kurwa sesema ya kabere studio nigo chiabere chitaika 15 na memambia bono
Mulikito weekly forenge nabwa torobotirwa bena koleterwe miaka 20 ya ODM na namona sachi takarigiriri bali bakuru kuchingurukira the founders bali bachageti andamona kanyara kaba agotorokie sabali muzike Raila Odinga aitira asekiama kia ODM roboti ngoro leta tule na namona tumaiko igolera chisimi gochaga igase studio tokweli bago mwancho muligiriri okwana na intu anana mono onyala kaba gotete binki kilio komunyora na kero kyo muzike Raila Odinga na eshuja ya ugose umunyangongo uliosigete nuru lyoyo lakini omwelio ncheta ate gukorera budayana mwegera mu mayago runaino birengera ibintu byo mwelio asechise mu cheji gazeti ebechi 12 nindo chega igaswaga tabanga Raila Odinga nigaringe kurwanera obwana n'uburunge bw'abantu lakini gwikira makweli yaye nigakwete kale ase company embe gose garenga sense membe ya abasani baya bateba oyo kurunga kutete Matiambai gateba musikera Raila Odinga uyu atakaba kwa ni ulito koligoro niga kwete kale asense membe yabasani akoirukanga wrong company niga teba niga lenge umu na siasa ubwatesiko na namono igenete asoba koleri ubuyabwili chiko lakini aseli tukoligoro niga gateba ekera ajal takaba usira kuba amone serikali ya umuske Dr. William Ruto negenteke mukubwatekana na kutete Matiambai agateba kialenge kitali kuigwana nebinteo abakenya abange baganete murayi bateba n'umuntu akorokia abantenchera inchera Dr. amini inchera umuske Right Honorable Raila Odinga orogetia babwatani baye chinga kicho mwelio kubwatekana n'umulikyo yaragoteba n'inchera ya lengembe in opinion and everybody nale entitled kurwa opinion ya tima tikaro kende ngia minetinga company wrong kekogera no murai bwense nyora alenge murai mukuru Uhuru Kenyatta iga alenge ensemo y'abantu bali ba candidate bali kupinga the new constitution lakini akarabeto murai bwense nki ala gukora ngonye implement tali monotali Uhuru Kenyatta wantu wachire nini baba Ruto boni gane role nini president richi kondilili akubwati so in opinion yo muntu arojenga kero kende kanga papa tachu initi itajo initi serikali ya umuske Dr. William Ruto naona sasa mwichi go sorry nchiyo nindo chega igana mangana ali serious ya na mangana yomuske Raila Odinga Diana Manjito magire kingo kolere gazeti ya The Daily Nation na gotebinga rero nali gokoreri page ntangani gokwanera igoro yobora ibara Raila Odinga nabegolitko alikweni golitko rigoro litko alikwe ya yomoero nebwategago unabana jeshi basaronditi esanduki yae bakumubika gucia obuinaime naboigo ekero bagokwanera igoro ya 17 gun salute masasiera betega kurutu yoko munyora naboigo buna obokoreri bwaye buna omurai olinge kurwanira abakenya na ndobete gakuryo burayobo asegeke keneno etachiet ko omurai bense ya Kenya akaba omurai bwa bananchi umanjito muriria inere page ntangani igokwanera igoro yoburai bwaye Raila Odinga segotebanga end of an era abigo koleta gazeti ya The Nation page akabene page ya gatatu nige koro kegoro aria kolekana litkurigoro asaba na jeshi gagu bwatete kofini yae bakoye rundi gagu naboigo bateneine babegetobo batingetio bolendi gagu ase gukwanera igoro yichi nkwana egati ya baraiba bete bakuru litkurigoro muri bensi ya Kenya muri mukoro bensi ya Uganda au Basanjo muri mukoro bensi ya Kenya muske Uhuru Kenyatta naboigo omurai Uhuru Kenyatta nigera nigatebete ngo musikire Raila Odinga nigari ngo murai uri kwerwa ndagokorera abananchi amagenderero wetera obungaini bwaye naboigo okogokia abananchi nkagitino no musakito Daniel Mwaga nabetira gotoro kibuna musikire Raila Odinga alingira gosekia abantu asichinkwana chiae naboiga sari kogenda emisangirikano naboigo omuske Obasanjo nere nigatebetenga usiriyo musani nando mwana mwabo gusoma mro mwabo nandingo bakolire na Raila Odinga emeremase myaka 30 nomo asatebenga nigamo manyire uno monto oanjite obwato bwanchani nando bomo ucha sabantu bae nande bwanchitensi yae abego muske William Samoei Ruto
nigatebete nga gwitira oburaibu omusikire Raila Amolo Odinga nigo babeire bagokora emirimo bia nandi nigabeire kagonchoreri chiko ria rochinga nigo liko chikokonya abakenya abego omusike Uhuru Muigai Kenyatta nere nabete gagoteba buna babete bagokwanira kaite nagotebya Mwanchito Muriria abego omusike James Orengo nabete gagoteba ngano nyechikura chomusikire Raila chiabete chikoibwa nigabete gago negotiate usega gusabusana amagoko n'abarayi bali babete bakumubira chikure icho bune nchiro ya muyokoleto bomo no morembe mensi ya Kenya era utebanga even if when the votes were stolen he still agreed to sit down for the sake of the country twaroche omusikire Raila Amolo Odinga unarinka ukwano Mwanchito Muriria nonyari ko kusanga mange no ene chinkwana chiabana bae chinkwana chomorugyo idodinga abege gati abarayi bali banyalite bakwena chinkwana chiabo ase gazeti ya Daily Nation page ya kabere ne page ya gatatu tugokorera mu Rwanda lero ase gazeti ye natebango kuira bwangu Mwanchito Muriria nige gukwanira igoro ya fight for democratic space ase begetebe cha ya Raila Amolo Odinga omote ogure otigairi egesabe kyamo oserutie yemo yani egesabe kyame Mwanchito Muriria negesabe kyo nigo gya somoiri nigo nga no musikire Raila Amolo Odinga bete kagusiribu gimabwae natigarita abantu barabate chimbatero chiae nabego kwenekia ngobora ibensi ya Kenya kunyara borobo gusukamoto Mwancho Muriria mase ebe TV yago nigoroche chibicha kurwa sensemo ya Kitui stadium yokurukunga Ithokwe stadium asechisemo che county ya Kitui asenserere chikobage gochengera litukolia mashujade muraiwense ni gachikobaga kora ense eli gochengera litukolia lero na nemono twabatebiringa lero mashujade happy mashujade na asenchira wikera no Mwancho Muriria chine chibicha mase mokorwa chinsemo chirichi ya Kitui sense bono ego chikobage gotwaro muyega omonene na nene mono chikobage kurawa no muraiwense Dr. William Ruto kurwa asegetike Ithokwe stadium eyere chinsemo chia Kitui Ithokwe ono kerago ebwate chi oiberengo ibeka Ithokwe wachumurigereri intagete kugotigande ne chibichecho na nene mono tagete tokorege nteke muwaiga twensi chwe asamaskani yo mugaka Raila Amolo Odinga nimanyete muri gocha muigwere kerangora abatebi chinga kichinde lakini yaro ntaite muigwere muna litoko igwere mo producer nchana ko batengo igwere montakore ninki tigatora igwa ntaite kiro montabwatega kera toke nero nguri tokonywa ntunto bwata ni problem kera bwata aya ntaite bwatega iga bekaiga UNESCO ye timu ya Arsenal muske Raila Amolo Odinga areko bagakubwatia Mwancho Muriria tigatotige nengwana iyo muske John Mbadi oyundo chenga bono asama tukabwa ngo akora kabomu waziri wechibese au chukoli kabomu randi Arsenal na nesiko ya Raila ngiyo wochere yo takanyora nenga kombe mwirire inte past go 7 years Mwancho Muriria lirusichwe Usichwe beta salia tobekere gwara ya Jody Mbadi lakini getekerere nabu atokora nama ya teninki monga bere ejo monga bere nama ya teninki As a community, Your Excellency, and I want to tell you this, don't be shaken. As a community, there is something we believe in, that a leader, before he dies, a leader knows his death, but he doesn't talk about his death. He will show his people, before he dies, what he wants to be done. He will show his people where to take everything that he has. Raila showed us, before he died, that he wanted us to be in government. As a community, as a party, we will be in broad-based government. We will support broad-based government. We will work with you. Inomo waziri wekega nchagi ense muske John Mbadi oyora kanete gotebanga nigo batige twase serikali no muske Raila Amolo Odinga na asa kwanete ni chinguru chinene asikirina tebirenga kagokura siasa muske Raila Dr. William Ruto ngotebari nga gukura uburaibu ense achikobo murandi narorire Ashaboy echikabage kumubwate siasa ensemo yesabali burandi Mwancho Muriria nonye twatebanga ngo chokwa twaringiri baga tagete turagenda sensemo ya Kitui
baliki baito nigo baikira ni roro asemo tonyare ko batokora chibicha kurwa asense meju asen omwancho muligereri na tabigunga emitambo ito nigendete kuligererigwe egere tumayo kwerenya ase chinse mechu lakini nige ense egendete gochengera matuko goseli tukulia mashuja nene mono ase nanyara ko bango tebichwe yanyare ko ba uchengera lishuja likuru kwa Dr. Raila Amolo Odinga ase ari gochengera timu ya Arsenal na namotebi yakore signature celebration yo mogosoli kuruka Victor Gyökeres oyo no mogosoli gwakire club ya Arsenal rakindende naroro bwene nubwayo mwancho muligereri na ndote batamanyete ukora gosaba amanyete monda angereti nje gukwanira imipira okay maito mupira gori kubwatani kuna Raila nonye na buno ikarastega ya ndorakana ya kwala gota teipira gota tebito bwate gosena malimuga kwala gotore kwere wacho muligereri tigatora jororo botiru abene ruo mulikito weekly forenge orwa gukwanira emyaka 20 yekiama kya ODM na nana mono asenchira yobwikiranu togendere gochibosio egera tobegendere to nagukwana igoro yeli tukulia mashuja na nana mono botulikira chibi SMS chia wasensemo ya WhatsApp tutumire clip kyao tumanyenga noro lyo gatebolera ishuja lyao na rero litukulia beno mwancho muligire tokoira na ntonyare kabatogo komanyimone sabali ya bene yeli tukulia mashuja ngikeliyo korekana na ninkike ko era litukeliria begetu ase katiba ya itoyo mwaka w'echibere na 10 ya ODM Nekiame kigia tagatigo mwaka wa 2005 na barai ao bunanya gusira Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, William Ruto, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Najib Balala, Ababu na Mwamba ama na bande. Naundwa mimi nilikuwa hapo, nilikuwa bungeni na nilikuwa waziri kwa serikali ya Mheshimiwa Kibaki. Hichi chama kutokea mwaka wa 2005 tumejulikana kupigania wananchi. Tumejulikana kama chama ambaye ndio ilileta ugatuzi. Raila Amolo Odinga anafuga macho kwa sababu macho iliweza kupata athari alipolazwa na kuweza kufungwa na kujeruhiwa. With us, we admit every dick and harry, even brokers, businessmen are full in our party. It is high time that we started vetting the people who join ODM. Nobody shall shake me, nobody shall intimidate me, nobody shall scare me. I will remain the Ababu Namwamba who says what he means and he means what he says. Wekera bonega ekiame kyo nigo gyakorire myaka 20 gesagia chagetigwe. Kurenda libolo linene ndiri ki ine ayabuno muligerere bwa Nsoko TV. Ninki okukenyorera ekiame kyo gya ODM enseyo baraibwa ya Raila Odinga. Na timu yetu tukasema tupitishe kwanza alafu turekebishe. Sasa kwa hivyo yeye mwenyewe alikuwa amekubali ya kwamba kuna hitilafu. Leo hii imekuwaje yeye anapinga? Ekiame kyo gya ODM nigo gyachagatigwo mwaka wa 2005 kunegonde y'abakenya n'abarayi bali bakanete referendum ye katiba yo mwaka oyo asekeria abarayi abo barenga segonde yo basengerete buna ekatiba yo yarenga koretwa nigo etabwate bingese binge byo kwegerera na kubalinda abakenya n'obwene bwabo. Ekambeni ya referendum iyo nigo yabwata chinsemo ibere bere yarenge kuamerelia nigo yatwe kumanyerero kiri tunda abwa segonde yo yanyata kubagekora wanera nyagosira Raila Odinga bali barenge ko yachotere referendum ya katibe iyo nigo yatwe ekemanyerero kiri toke egonde yara etwe nero muraibu ensibo chinga kyecho nyagosira Emilio Mwai Kibaki. Kuna wengine wakisema ODM haitaenda kwa maandamano ya Gazia. ODM ni chama ya watu ambayo tunaitambua kama ODM. Wakati ilikuwa inaundwa, mimi nilikuwa hapo, nilikuwa bungeni na nilikuwa waziri kwa serikali ya Mheshimiwa Kibaki. Bali bayamerete referendum iyo inseke manyero keri tunda asobora ibwa nyagosira Raila Odinga nigo babeta babwi asekerenga kya 50 igoro yemya abu asabali baye choterete referendum iyo insobora ibwa ye oyo kabero mara ibwa ense ya Kenya bwe chinga kicho nyagosira Emilio Mwai Kibaki babwetwe asekerenga kya 42 igoro yemya obo buyo bono nigo bwagereta ba Kenya bakamenta kumwancha Raila Odinga amanegonde yaye yamanyakanto na Pentagon koba abayegereri bobo sibole no bwene bwa Kenya obochole bubono nigo bwaetwe sikene na kigima abuwase bwatebekanite buna nigo bwalenge obo bwasyaku ama no bwene
ukubugwa gwa serikali ase referendum eyo niko kwirete umurai bwense ya Kenya bwechinga kecho omoske Emilio Mwai Kibaki kubune cabinet yaye na igo etimu ya Orange Movement ikaganio bachorio bonene obuya bakoreke limolioka. Fellow Kenyans, following the results of the referendum, it has become necessary for me as the President of the Republic to reorganize my government to make it more cohesive and better able to serve the people of Kenya. Accordingly, in accordance with the powers conferred upon me under the Constitution of Kenya, I have directed that the offices of all ministers and all assistant ministers become vacant. Consequently, the occupants of the said offices cease to hold their respective offices with the immediate effect. A reconstituted government will be in place within 2 weeks. Kiama gia ODM niko kiari gatugo bene omwaka wa 2025 kune coalition party kulenda sege nige kiama kikyabakana ko bebya mabibere ODM amona ODM Kenya. Kiama gia ODM niko giatigarite kora wana Raila Odinga Musalia Mudavadi amona William Ruto kulende kiama gia ODM Kenya niko kiarostigwa na Kalonzo Musyoka amona barai bande bali batanchira ntono barai bwaye Raila Odinga. Gaye kiama gia ODM ko bagekana abwase kiama gia ODM giatigarite insi oburai bwa Raila Odinga Musalia Mudavadi amona William Ruto bono nige kiama kyo kiama choleta Raila Odinga elinda chikomerania nere Mwai Kibaki asobo cholyo bonene bu mwaka wa 2025 abo ase Mwai Kibaki atangase tyoko bomubwi obwane nake bwa meretigo na Raila Odinga amanegonde yaye kolene Mwai Kibaki agatiani go batuko ikikirete chisegi kuwateka umwaka oyo na kwirira manyinga y'abantu abange kwiteka ase chisegi echo. Nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Voting went on quite well in a lot of the polling stations across the nation. But when it came to the transmission of the results, that's where the problems, started. And some of them were done at the local level between polling stations and, constituency centers or other regional centers. Chisege chiategete magiga yobocholi bu mwaka bwa 2025 niko chireta abantu abange boitwana abange botigara nechingo chintindi kigima abo ase chiasoeta kwika omwaka bwa 2023 ekene nake kirirete lishirika United Nations komotoma Kofi Annan na imense ya Kenya lindachikogayania ogwetana gati ya Raila Odinga amono muraibu ense ya Kenya Mwai Kibaki okoigwana egati abo babere ni okwagerete serikali kobagano katikati Raila Odinga aetweke ng'esege serikali na kwegwa obo Prime Minister Musalia Mudavadi akegwa obo Deputy Prime Minister. 7 akukuwa kuzuri, kulikuwa na vurugu hata sijui kuliendaje, nilijipata niko chini. Afu kujipata niko chini napata niko na kisu kwa mgongo, si ndio nikajaribu kuingoa lakini haikung'oka. Alafu ile time nilijisikia kujaribu kuamka nasikia miguu haina nguvu. Wakatoa githeri chini na wakanishikilia jiko ya makaa. Waliponichoma wakanikata shingo huku, wakaniwacha kama sijijui na sikuwa najua chochote bila nguo yeyote. So jioni labda askari walikuwa wanatembea au walikuwa wametolewa, walikuwa wanasaidia watu. Wakakuta watu mbogani wamelala, nikakuja kurogotwa na mzee ndani ya nyumba. Siasa 27. In our area kuna mali during that time ilibandikwa jina inaitwa Othaya area na Nyanza area. So kila elections kama elections za 2013 ulikuwa unakuta kama Mkikuyu alikuwa naishi Nyanza area na imefika 2013 1 year to elections walikuwa wanaanza kurelocate.
William Ruto amana Musalia Mudavadi nigo batagete kurwanira uburai bwense ya Kenya umwaka wa 2025 inse kiama gya ODM kurende nigo banyataka bakobua asensemo ya Mchucho nere Raila Odinga kurende ekero yegetange no bachori bumwaka wa 2013 William Ruto akerusia se kiama gya ODM akarosia kiama kya URP abo asa atagete kuganda na kirakyo kurwanira uburai bwense ya Kenya umwaka wa 2013 kurende nigo babwatanete na Uhuru Kenyatta abo asaba rosetie ekiama gya TNA ase ayatobo deputy president and to appeal to all the supporters of the parties of this coalition not to blink and not to sleep. It's a journey that we believe, we trust, and we shall work toward ensuring that it is a journey and a new beginning. Coalition ya CORD nigo ya machorete Raila Odinga kurwanire kirogo ky'oburai bwense ya Kenya asaba ameranete nere Uhuru Kenyatta oyo beto mubui asoba chori obu. Rekebisha kwanza alafu tupitishe. Na timu yetu nasema tupitishe kwanza alafu turekebishe. Na Vision 2030 na kubadilisha Kenya. Hawa watu tuwachane na wao. Sisi tuendeshe ama wananchi mnasema namna gani? Mnataka tuendelee kupambana na watu ambao hawana kazi? Chini ya katiba mamlaka yako mikononi mwa wananchi. Kwa hivyo hatuwezi kuamini vikundi vya watu ama kikundi kimoja ikiwa anakaa kwa bunge na kusema tyranny of numbers. Sasa watapata tyranny ya wananchi wa Kenya. Well, we expect him to make a very stable government, a government that will cater for the common mwananchi. Wenye tu ningeomba tu Uhuru afanye. Si alisema hizo doza sekendanga sijui run up. Hizo atupe vijana. Kani mtu kama mimi naenda huko kwa bank ananipea tu nachukua tu karo na hakuna interest. Asobo choli bu mwaka wa 2015 vire ikiama gya ODM niko kyalenga se coalition ya NASA. Coalition ya NASA niko yarosetigwe ne byama byoko ya mare serikali buna ODM, Wiper, Ford Kenya, ANC amane binde. Raila Odinga nero chole tuko ya merania ne kiama gya Jubilee ikikyara etwe na era Uhuru Kenyatta amana William Ruto. Aba beta babui asentunde ya kavire na igo NASA ekabe coalition yoko ya mare serikali. Aiga no chisegi chiambete kwateka. Maiga ya Raila Odinga kwa merelia machibu yoba choli obwo. Ikiama gya ODM amana NASA niko kirete kina aseke gambere kanene mense ya Kenya ile kuamerelia amachibu wa yom abo asoma na chebi no manene bwechinga kieche David Maraga aligete omugano manene kobo na chebi no mutangani otugutera robo choli obonene bu murai bwense ya Kenya asekeli atebete buna ekiombe kyo bocholi ne chimbe mense ya Kenya IBC igia koleta bocholi bo bwasioku no bwekene abo asarweta matukemera ngo kianda elio bocholi oboya bu murai bwense ya Kenya bakolekana. Tofauti inaonekana katika Lamu hii. Sisi hatuongei sana. Sisi sio watu wa matusi. Sisi sio watu wa propaganda. Lakini sisi ni watu ambao tukitoa ahadi, tuatimiza ahadi. Mimi nauliza nyinyi msikae gangari. Mkae gangari na muwe tayari, maneno nasema yule mvumilivu una nini? Mvumilivu. Raila Odinga amanegonde yaye ya NASA niko yangete gosoba seke minanekyo asabate betobuna goika amonchoro lyakorekane asekyo mbekyo bochori ne chimbe IBC ekikita akorekanete na igo Uhuru Kenyatta na Jubilee bakabwo bochori obwo boke. The regime would want to rubber stamp their ill deeds from State House. You have seen that bills have been pushed through the House and they have sought to reduce the publication period. Publication period is very essential in ensuring that there is public participation in a legislative proposal. Pre-publication period is very important in ensuring that there is scrutiny by departmental and parliamentary legislative experts. The work which has been done today by Duale and his troop and assisted by the leadership of Parliament shows us very clearly that this House has decided to clamp up on freedom of speech.
kubotekana no bachore bukwera na Uhuru Kenyatta gutangasa kabomu bwe nigo lirorocheria negatigwe abo senasa insi y'oburayi bwa Raila Odinga yareganetigo gotianirwa kwa Raila Odinga buno murayi bwa Kenya ogotianirwa kugwakorekanete asegeti kya Uhuru Park abo asomu akili miguna amotianetie kolende ensema ya barayi bana sabuna Kalonzo Musyoka amana Musalia Mudavadi tebaikiraneteo asegeti kya Uhuru Park abo asabate batabuna nigo basiekeretwe na banyanyimbo atatinyomba chiabo. I am senior counsel, and that is the highest rank an advocate aspires to. How would I have participated in a mock, illegal, unconstitutional oath? How? I would have disqualified myself, because lawyers and all of us swear to uphold constitutionalism. Maiga yogotianirwa kwa Raila Odinga asegeti kya Uhuru Park. Raila Odinga amona Uhuru Kenyatta nigo bakwananitie maiga y'ekibulabulu kwaneka kwa emensi ya Kenya na kugania buna aba Kenya bonsi babekwe asemese yokora ensi ya Kenya. Ikiana nake kirero muswada OBBI koretu asebunge muswada oyo oetetugo bwango kolende ekero igetigwe asekegambere kanene emensi ya Kenya ugatugutirwa ware William Ruto amona egonde yaye yarenge kwamerera muswada oyo OBBI ekarosia egonde yabe korokwa the Hustlers gose Hustlers Nation egonde ya Hustlers Nation egachekarosia kiama gekoro kwa UDA. Respect all institutions as we are people who respect the rule of law. We must accept and submit ourselves to the rule of law, to our constitution, to all the institutions that have been set up by our constitution, so that the BBI report, all institutions, commissions will implement sections of the report. Ekero egete asobochori bu mwaka wa 2022 ekiame kia ODM nigo kiarenge asobochori obuo ase babwataneta mona baraibande na korosia coalition ya rogetu Azimio la Umoja One Kenya Coalition ase ntunda yende Raila Odinga niga choretwe elindaji kwa merania na William Ruto babarenga barwaniriria banene asobochori obuo wasa serikali ya Uhuru Kenyatta ne kiama ya Jubilee kiarenge kumusira Raila Odinga elinde abuo bochori obuo bu mwaka wa 2022 kulende egonde ya Ruto ase coalition yabo ya Kenya iganja ko bakigotangazwa ko bababui asobochori obuo abo aseruto atangasto ko murayo gatano kwensi ya Kenya gwetera asogotera kwaye kwa Hustlers versus Dynasties. Hatutaki vurugu, hatutaki fujo, hatutaki matusi. Tunataka uchaguzi wa amani kwa sababu sisi tunaamini kwa mambo ya demokrasia. Kiama ya ODM imeyegonde Azimio la Umoja One Kenya Coalition maiga yoko buwa asobochori bu mwaka wa 2022 nigo yararetie maminche serikali ya Kenya Kwanza no konga kubugima abo atitsikulicha abogore tigomutwe amagori ebintu gokina nabasabaja nizi bagesokia sobonge elekorobekanira konga kubugima kulenda maiga yo mwaka yomo omuraibu ekiama ya ODM Raila Odinga bakaumira no muraibu ensi ya Kenya William Samoei Ruto abo aseba igwana netekoroisia egonde yabarai obarache kurigereria emechande yo yaberege kokwanirwa nabasae amanegonde Azimio la Umoja One Kenya kulendo gotaigwana igoro yorobotirwa nadiko ukagera ogwatanekana gukaba ase egonde Azimio la Umoja One Kenya na igo ODM igasoa ase serikali abwasansema yabaraibe kiamekyo baetwe amabaga yoko baba waziri Wycliffe Oparanya Ali Hassan Joho Opiyo Wandayi amana John Mbadi abobare abaraibe kiama ya ODM abobanyoreta amabaga yoko baba waziri na gosoa ase serikali ya Kenya Kwanza. This structure, we are inside the room. We want to bring those structural changes from within. We are going to do town hall meetings to ensure that we educate the youth in this country and tell them the importance of the broad-based government. We support ile handshake ya Raila na rais wetu Ruto kwa sababu itafanikisha maendeleo. Ase miaka yege 20 ikiama ya ODM kiabere mensi ya Kenya nigo kiamanyakanire bune kiama Kongo ya upinzani abo ase kiaberege kwegerera bwane bwamanya bantu kolende tikianya koleta burai na kroasia serikali nonyana bo nigo kiaberege konyora babunge abagabana amana baseneta bange imensi ya Kenya abone kiama ekyo nigo giategere bune nigo kibwato borosobya nande nigo kibwate kerenga kigo cha kroasia serikali umwaka wa 2025 na gotiana buna tikerigo chakoba asenseme ya upinzani naende katika Kenya. Chama hii ODM ndio imeleta demokrasia katika Kenya. Kuna safari pahali hii nchi ilitoka. Hii nchi kulikuwa hakuna hata freedom of speech. Hii nchi kulikuwa hakuna hata kuweza kuzungumza ama kuwe na njia yoyote hata vyombo vya habari.
Hakuna siku tena ODM itakaa nje ya serikali ya Kenya. Ikifika 2027 serikali ni ODM. Sisi tumejipanga, tutahakikisha ya kwamba ODM is going to form the next government or they will be part of the next government. Ase miaka igemerongo ebere kiama gia ODM kiaberege ko ba sense ya Kenya Raila Amolo Odinga Nairobi rumuraiwe kiama ekyo kurenda gwikira kwa kwaye bono iga nige kiama ekyo atigirwe asa maboko ya Oburu Oginga oyuetwe oburaiwe kiama ekyo ntenenera Simbarati buno mokonyi bumuraiwe kiama ekyo Abdulsamad Serif Nasir nere buno mokonyi bwe kiama ekyo Senator Sosi nere buno mokonyi bumuraiwe kiama ekyo Edwin Sifuna buno Secretary General osomoli kiama nene bwe kiama ekyo Timothy Bosire buno mugachio manene bwekiamekyo Gladys Wanga nera nigatigira roro buna omonyakerogo bwekiamekyo. Kama chama cha ODM tunasherehekea chama cha chungwa kuzaliwa. Leo tuko hapa tarehe 8, 9, 10, 11 na 12 tutakuwa kule Mombasa. Na nitauliza watu wajitokeze wote tusherehekee miaka 20 ya chama. God the NEC has designated the Senator of Siaya County, Honorable Dr. Oburu Odinga, to be the acting party leader until the time that the top party organs will meet and elect a substantive party leader to fit in the big shoes that have been left by our leader. Bono nige tigarita sabra ibe kiamekyo kweneke buna ekiamekyo ngotigara kira kobe kiameko ngu asa chinsema chionsi echekonya kirege kongu buna Nyanza, Western, Nairobi, North Eastern Coast amana chinsema chinde. Inko reporteria Ensoko TV asoro boti origorwa bene kurwasi county ya Kisii. Retoriane Wycliffe Orenge. Manjito Margeria no robotu rwariganitwe no musakito Wycliffe Orenge robotu rwariganitwe tererio giria no botatibuae asa ukwane rigoro ye sabari ye kiama kirikia ODM kurukia gachagete makaboni go Manjito Margeria hekeroto komo esko muraiwe kiame kyo nyagusira omuskerela Molodinga oyubono obetega kweni gwali tukurigo kurindi tukuria rero litkensi ya Kenya egochengera mashujade eitwa batebyanganigo yabeteke goncholigwa kuruha Kenyatta Day kabage goncholigwa gucha mashujade litko ensi ya Kenya usense yeli chiko ligyali ya 2010 constitution kabali goncholigwa gucha mashujade litko toko banyora abanyangonga abakoro nabayigo bali baroroboniga babere bakwene kyabunensi ya Kenya ko yirwanira bale Manjito Margeria nkuhira ni maiga keigo astuwa bwatede Okambo 6 ose Okambo 6 abo bare Jomo Kenyatta Bildad Kagia Fred Kubai Paul Ngei Achengo Neko Nkongo Karuma igati bali babete bakurwanira ensi ya Kenya wetera lichiko lya British colonial rule wakababa kurwanira ensi ya Kenya na kwenekya bunanko nyalere busibuli bwaye nabo igoko yenente samo twagotebingwa nigo babuate obomo nande nigo babu balenge abantu batali aboba bakababa kurwanira ensi ya Kenya abege gati ya freedom fighters tumanyete abalenga barwanira imense Dedan Kimathi oyorengo muraibu o Mau uprising nabo igomeka triri wa mensa oyorengo muswati omugiriama orwanira tenero okwekwane kyabinensi ya Kenya konyo lero bubui gwetera lichiko lya British imea coast Manjito Margeria nabayigoboni gatotebye ngati turi gucengera abanyangonga bakoroboka kurene ngo cengera turi abanyangongo bonsi mensi ya Kenya abo bane evidence ya Kenya konyo lero busubule nanene gende tukonyo lero busubule kwene kyabuna ngoskere moto Manjito Margeria na totebinga nae meshujja yeto litikulia lero nane nabo tutebya ningo gucengera litikulia lero nchidia nawo tebigo ngo cengera abayiboli bane nabego maskerela Molodinga oyo betega korento bomo akaba kagwetiga na kunyolensi ya Kenya ilinyarege konyoro molembe bakenya banyara baguchamo nabigesi ya Kenya enyoreke gutolwa nekina kirirete akaba kagusabusana amagoko nonyenekera tebetenga chikura chiae chaibiro Onchumuligiri Diana ni gagote video campo lakini ntaite gusaba kwabera bakurunga te Kapenguria 6 Kapenguria 6 estubwate uyo kaberi ule kurukunga Bildad Kagia uyo ndoro kujomo Kenyatta uyo nde Fred Kubai uyo nde Paul Ngei na Chinya Neko na nde anana mu nchumuligiri sebanya artiko baba kubwatwa na koirwa asechere ya Kapenguria asikelige gotebekana nense ya Kenya kira yali kubage kuligia oburai bwense lititalikia merongevere cyo mwaka bwelwe ya mochimikia nda 52 1952 nalyo
au bakuru kwa mashujaa yu anyalta kwa baga kubwatua na namono koirwa asechera na aba British bose abasongo balenga sense ya Kenya anamono asikili bagatebekana nigo balenga se ekikundi gose egurubu eliya ba Kenya balenga se kiombege kurunga mau kiale goteba kiale koleta maunchorili ime yense ya Kenya igo kurwelio chitariki ekyo emerongo 2 chigachaka kwa chikobekwa asokoroswa na na senchera ya beno mwancho muligereri ekanyara kwa gekoba ngalende nelituko ligendete kobekwa ase kalenda yense ya Kenya kerense ya Kenya enyore usibole likanyara kwa likuruku Kenyatta lakini ende ekere katiba yense ya Kenya ya change ku mwaka wechirubere na 10 gose yakorwa maunchorili tukanyara kwa tukuri change tukateba teko nyari kana totebe Kenyatta de gekogera Kenyatta taliere bwe kolinge kapekunguria na linge na ba Bildad Kagia Konkarioki mpo na linge na baba Chingi Aneko na abande asenjere lirende kororanga ense ya Kenya nyale kwa ba gekonyora gintu gikurukunga litukulia mashujaa nonde bwensi kurweli tukateba okorekana okorire buya sense ya Kenya unyara kwa ba gakoe SKU na nene mono unyara kwa ba gakororekana nere ngonyorire gintu kirika ba gikurorekana gose kumanyikana se ya Kenya so mwaka uyu nigegendete guchengera litukulia mashujaa ase county ya Kitui na nigo aminyo guchingiruku okarekana ase NCM kurunga Ithokwe Stadium ikinegeti kere ase county ya Kitui na nena mono abana inchi nigo bagendete gosoa ase getie kia ase mambi ya bono unoligereti ase TV ya mwancho muligereri anena mono muraigwense ni nigo kurwa chinse chinde chons kurbono Diana ara kageri guchikosoa ase getie kyo na nena mono guchikobaga kora ense aso guchengera lituko lya mashujaa de munarabatebiri tukeli nigo likoiranigwa guchakera omwaka bwiri muchimikia nda 52 ekera abarai batano no mubanyarite kubakubwatu na koirwa sechera ya kapenguria na kurwelio tukanyara kubatagotebanga kurweli twanyorire amashujaa amange na namono ilineli tukuliko balikoinyoria abakenya amange banyariko bagwetera ense ya Kenya niwe nyore tugusibura umwaka bwiri muchimikia nda 53 1963 bwikira boniga ense ya Kenya nigere angemia kostine na gintu chiabu na nena mono rinde ni sabali konya kikuinyurwa buna abakenya babere bakurwanirira ubusibuli bwa Diana gatebere gakumuchingira mugakandemo na ndetima eti mungino linga kyakurukura kindende ongaga na Jemima na boigo nyara kabateba nga komentera ni butwe yo umubekera ni musike Raila Amolo Odinga ase bali bakonyara kababa konyora recognition litukulia lero mwancho muligeli na bonyara kwato tebinga noru liyo liyo chengerese bambi yabono litonyara kabatuko mwato kaselieta na nene mono ase enchira yo wikera ntubetoko na okoro kibu na kegendrete gokorekana usa ayagendete gokorekana kurua ase getie kyo kia Ithokwe Stadium chinsemo chie county ya Kitui county ya Kitui nigerense ya omugabano kurukunga Malombe musike Malombe nero kora egabani aminyo kora enseme ya Kitui na namono eye kumba kuligere ligune stronghold ye kiama kia Wiper Patriotic Front gonto ligere liri tukulia lero toranga siasa ya Wiper Patriotic Front ngakira bega okorekana se chinseme echo na ando inyolenga kwenye ama gochingiro gotarabo muraibwense kwenye nigachakiri etaro ya matuko 10 gochia ase county ya chinsemo chichi county chira sensemo ya Ukambani ase nchirilia leo tebanga nigale kogendoro achikora emagendra korekana lakini nde ase batimbe ogosira kwa Raila Amolo Odinga gukaba gokomurusia sensemeyu na kwirana achekoba gakora ebirero byense ebyanyara tukabikora sili tukuligoro go mwancho muligereri ngati yegente kilitogo tebinga nigo konyara kobago kuligereria na nene mono nyara kobago kumanyanga ense ya Kenya litukulia lero chitalike 20 utinye komini go bonto gosherekea litukulikuru kunga mashujaa de abana bacheteli tukulia Ramisi Nyomba bono bakalero no bale iki nerere ya matemu lakini nde ense bono nigegendete guchingira litukelio sabali ya chagete gunege kundi kia mau kiale gotebanga gekurwa na kenyore obusibule ntwabwato otenyo chinsemo cheito chia kurugusi twabwate nyaligoti oyo nyarite kabago ito musongo ole otenya gaitanya ligoti aite to musongo ole kurukunga North Court lakini ndende se Itali ntunya ligoti tokomoroka anyarite kabaga gatebekana ngaka mwaka lakini tegeti komoita tenyo lende nere ntu atebeti ngumutwa keronda chetuntu na kumanya associate kurwelio kama yo deda nikimati
twabwa tumuswati uri kuri kumurangiti abuna ba kati ya masansa igo iriteririana na inchine nabong kurwana ndoje mora onye morare ndi o sogeti nera kama munyo mora mwezi bijamono na masansa senchira yobikirano nene mono mwancho muligire libuna na batebye nigo tole ase masemo kurwa se county ya Kitui asebono uguchengira gwachakire abakenya bagendete goswasigetiye kikia Ithokwe Stadium na namona asikeli yegotebekana litikolia lero muraibwense gose tigemanyakane ngumuraibwense Dr. William Ruto nigakora ense asomoye goyo buguchengira Mashujaa Day senseme yo ye county ya Kitui nabona nagatebye mwancho muligirili litikolia Mashujaa ni litukolio kwinyora bali banyara kwa bagakorera ense ya Kenya igento getekiligo nyara kabage korekana ngane igento kialetiro goncholeria anane mono kuburai na mono kwibirengereria biya nande koranga abantu banyoliske igo ense ya Kenya itukulia lero nigo ebwatu yego monene se chinsemo chiria chia Kitui ni maetabaliki baito nigo bale se chi county cheito Kisii na Nyamira bagendete kubwati ni manyataba gabana na barumba bwate enchira yabe na bakonyara kwa bakumira na bananchi eli baranga abanyare kwa bakobeka na kuigeka uguchingira kweli tukolia lero igona bakonyara kwa bago gutebya asenchira bwikiranu ngyo kwinyora litukolia lero kerense ya Kenya nyore tubosibule kerense ya Kenya etira mangana mange na nene mono ngoli ole lishujali yao na ekera ekyobu na bonyara kwa bago tumanya ni maete kurwa se county ito ya Kisii na Nyamira ntubwate na into Mashujaa ito ntubwate bali baturwanereire bali banyara kwa bakogera musio nyola identity bali bagera musio nyara kwa bakonyolesco bali banyara kwa bakominyoka na koleta lietaligia nimanyete munyanchukio yomo asibali banyara kwa bakominyoka egete getambe kera ense ya Kenya yachiete kominyoka egete kiabwata bagaka gete bali kurukutemu na abande oyo monali na igwete nere onyara kwa bagosiri bugima bwaye ngoira nande sensemo hechigosoli se emesa ichigosoli nge wili etalia yabuya egara tunyara kwa batuko mwato kanere oine lisanse n'umuntu uri ubwate skuli shuja ase ensemelia nyara kwa gakora kilike bwenete aigane soko TV mu rubili soko bwakire wanchu muligero lini gotole chinsa ibere nechita kamera 5 ase tutigali tista ibere toso chinsa isatu chabona mambire kinini gotole memo mase mo kurwa se county ya Kitui na nabono Diana bunagotebya Kapenguria 6 egendo kiagera na tebu campo sita ngagitingi ne bagotera kerona ninge skuru class 8 the only way ya lenge nga mubwate abantaba no gotera mwari guchana korobon twagotebanga ukambo sitangana tero gotero uko gente taitionse kerera chibono no nyene chi county echinga mangana ye chi county onyengiri konyegiri chiachire etware gochibwata sogotera the 54 members tuba komeza ndu komeza East Africa mdibions na matera gobono manchito muligere usabo kwabera lakini esa ulitware gotumio gotero kampo sita iliko bwata the Kapenguria 6 kolino manchito muligere na rayo agende tokwene kikona bwe gonyori ngo mwaka ulioita nego litukulia Mashujaa yakorekaneta se county ya Kericho aninga gitinga nere shere yale ngo yale guchikoba yo mwerio yo musikirigati gashagwa ikeralinge omukonyi bo muraibensi ya Kenya kolenda kabaga kurusi wabisi no bachite gali bakaruchinkwana no muraibensi ya Kenya nabigo ekero bututukano bwalinga somo rubiri mu yosha muraibensi ya Kenya nali atebete ngari tukulia lero twayo chakiri bene nabiga ba Kenya mobe mogo konye kama mogo nyorobo gwenya sentra bene kurasinya gitali no kolende no nyambono turocho bututukana somo rubiri yo no gusabwa itona boigo kwigena witonga ya serikali nechikoligereria mange chinga kibune chiga nabigo onyolenga litsukelia Mashujaa konye nararura somtanda bagoteba ngandiri gokolekana kuri no mwanchito muligeria monongeri we serikali nabetika we soke na goteba buna wikali kolekane asinse mu chiri cya Kitui na ndasi bice cyito nabakoranga ya connect ya kolekanire no nyerende litsukoligoro lya litsukoli nene imensi ya Kenya twarocho muri imensi ya Kenya no abete bakachinga kichiri cyo moyo cyo komene musikira ila morodinga kuri litsukolia lero boigo we sokiri na kwene kebuna ngo cyari gucengera rende litsukeri lya Mashujaa asinse mu chiri cya Kitui ngo manchito muligeria ntunya tokosanga ebicha ya maseyemo tunya tukumenyanga nali yageneta kwene kiwa ichini mcheche chikorokia buna egetie kikero siri gosa semejo omorobiri cyokorekana buna orosiri nabigo muraibensi ya Kenya nakageri wikira na semejo taikeneonsi nabigatia barayi bali babuchukunya to wikira na tunya to kumanya nabigo kolentera chinkwana chia
Wancho muligirili ntagete mu producer itara tubekera turayigonga ingikegendeta SSMU nindoche n'abananchi bayikiroro abanyangero nigo balese chinsemecho na bunoligiritie mwancho muligirili abananchi bayikaransire abuno murayibwensa chikobaga kora ense ya Kenya elio kwa tugochingira litukulia mashujaa chitalike 20 korwa asegeti gekorunga ithokwe stadium tigango turayigwe yogi turayigunga ngikegendeta na tonyara kubatoko gendra gusyo. Kitui hoye! Kitui tuko! Kama tuko tayari, wacha nisikie nduru, shangwe, vigelegele za mheshimiwa tunamngoja His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Kitui harambe! Harambe! Basi bendi, kama mko tayari, uwanja ni wenu. Kuwapata viongozi wenye maarifa. Miaka mingi tuliteseka, masonga mekoni yakanyiki, toka kwa majirani wetu waliokuwa wamebobea. Miaka mingi tuliteseka, masonga mekoni yakanyiki, toka kwa majirani wetu waliokuwa wamebobea. Oh, lakini sasa Kenya
nyanda za chini hadi nyanda za juu na bonde la ufa, ushuhudie kujaza wanyama wa pori, mito za maziwa na milima yetu ya kupendeza. Hebu tembea Kenya, ewe mwenye nchi ya utalii, ushuhudie kutoka nyanda za chini hadi nyanda za juu na bonde la ufa, ushuhudie kujaza wanyama wa pori, mito za maziwa na milima yetu ya kupendeza. Wapi shangwe na vigelegele za kwaya jamani? Basi tunapoendelea kumgoja Mheshimiwa Rais, wananchi watukufu wa Kitui, ningependa kuwakaribisha tena katika uwanja huu wa leo. Leo tuko hapa kwa ajili ya shughuli ya Mashujaa Day. Na leo tunasherehekea mashujaa wetu wa nchi yetu ya Kenya. Na basi kabla Mheshimiwa Rais hajafika, tulikuwa tumekubaliana tufanye burudani kidogo. Na mwenzangu Dan, kama unanieleza wameisha, uniambie niende kwa DJ wetu wa Homeboys anitafutie kangoma kamoja hapo. DJ, kama uko na kitole DJ niwekee kitole ya Kasolo tafadhali, tuweze kuimba kidogo hapa ndani ya Ithokwe Stadium. Haya basi, chipukizi yakiendelea, ni tangazo ya kwamba tunakaribia wakati ambapo sasa tuko karibu kuanza hafla yetu ya leo ya Mashujaa Day, na naona ya kwamba kuna wageni wa rasmi pia wamefika kadhaa. Hivi karibuni tutampokea mgeni wetu rasmi. Kwa hivyo naomba tafadhali mahali tulipo tuanze kutulia. Kama umepata mahali pa kuketi, tafadhali uketi ili tuweze kukaa, tuko tayari. We are getting closer to the time where we'll start our ceremony today, our Mashujaa Day, and I would kindly request wherever you are, please take your seat. We need to take our seats. We need to ensure that we are ready to begin. Chipukizi, tuendelee na burudani na pia kuelekeza wananchi tunavyojitayarisha. Hivi karibuni tutakuwa tukianza hafla yetu ya leo. Asanti mwenzangu. Tuelekee kwenye jukwaa letu la pili. Tafadhali tuendelee na burudani ya asubuhi. Artist aliye uwanjani, tafadhali uwanjani wako. Basi DJ, kama uko na hiyo ngoma tafadhali. Osangu mayesu minge nangazo baunone maito Yesue nutukiteneza. Asante Yesu, umetenda mema, umetubariki. Eye Nensoko TV, Oboroso bw'umugusi. Nugaritiko korobwa gachoba nene gusoboke. Hovik Hardware ntubwate byonse biruganitie asobwa gachibwao. Gochakire byoboroso wikebye kirama. Nkoni tole chichuma nemesumari. Amabati chisimiti kwane kyuganitie ntubwate. Nigotoko n'ibintu by'obuya bwekerengo cheguru aserigo lyora ikerie. Nigotogotoke nsemo ya tente umuchunyamira. Samange tuakerisi migwetire namba 0714213424. Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori. Iga Noviki Hardware ego tukarega tente. Uko bari gani mwensi asa magoria rinsi. Mirna nabaribe chinguru. Erikwe manyabo na wataka kuruchitane nye chiense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya.
enyagitari robotamero chinga kichoborere korende tarikire nyagitari erabo botamero asogoko bokoli ubya bwekerengo kiguru utatiga Kasim's Hospital nigo tubwata abanyagitari bomanyi boisaine bakurwaria marwire ao asokolenga nech machine ichekerero obukore bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugweni tura maiso amaino amauga n'amagongo ngokonya turabangena kuibura na kurobeli uruiburu ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo ngutumia tole insurance au bunasha AON Britam naboigo Trident nigo tugotoka nsemo ya magina tuligirenetie negete seni kyabanyanyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Mwanchu muligereri nigo togendete kubwatia mase mukuru asigitikia itho kwe stadium ime ye county ya Kitui Diana togendete guchingira litukulia mashujaa deni maetengo muligereri gore nyumbese mambia bono no tagite konyora kirigintu kiriga korekana inkwana yumuraibwense abamenyi bense me ya Kitui na nene mono chinkwana cyabarayi baitonga ibaberete tubase gusuka baliki baito nigo bare asichinsemo abagendete kubwati kiriga korekana orase mambia bono na arorire mwanchu muligereri muraibwense ni gondoche mukonyi bumuraibwense mukonyi bumuraibwense kithure kindiki nigikiranira segetie kigitho kwa stadium niko batwarire shedwe ngong sana uligereri goroga baringe chinsemo chia bondo matukanga tatu na ndebo ni gorucho ikiranira segetie kelia igekera aikiralia inenchire moyo korokinga kurunsa chinde chunse bono muraibwense gwikirana rero na namono mwanchu muligereri twarorire gagendete kwariganirwa asigetie kyo na ense ya Kenya nige kuinyura aba nyangongo baye bali banyara kwa bako ibeka sagaya anane mona stogote base mapiense na ese mambi yabono buna nagotebiri mwanchu muligereri ense ya Kenya nige gendete guchingira litukulia mashujaa day lia chageti go mwaka bwiri bwemo lia kretu achageti twanyorete independence actually was possible lakini litangani lia chageti kuinyura bali banyarete ko bakubwatwa na koirwa sechereria kapenguria mwaka bwiri bwemo chimikia nda 52 mwanchu muligereri kurueli bakanyara koba bakobororo na ndi bakanyara koba bakoba ngabasiekeru esekiriki ari gotebekana nigo babwate birengero byo gochakie kiombe kiriye gotebekana kia mau ekiki ari kurwani oburayi bwa makarasinga nda yaroke kusaba songo bali bache taba colony bali ngasense ya Kenya barweta sense ya Bongereza kati ya barayi bali babwate babete bakubwatwa n'umusike mzee Jomo Kenyatta yuko reta kabo muraibwense ya Kenya mutangani Bildad Kagia Kungarioki uchingane kona bande anana mono bali banyarta ko bagwikirwa sechere ya Kapenguri bakaboni gase bitabu bya history Diana essence mechere libabege tunero kuinyoruere sana Igobano oyo mintu innocent atotebenga amaunchuliri naroro ekegerekro yachagete onchulirwa kurwa Kenyatta Day gwikira bono mashujaa day Kenyatta Day nigo yari kumunyura angake Moske Kenyatta uyu lingo murayo mutangani wensi ya Kenya kurinde boniga gwikira rero no genda se bitabu ya history tubiri kumunyura bweka nabo igoti bari ko bayinyura abanyangonga bakoro bono ndoche biko banyura baka abaminyoki barimo gotibe n'abanyantoki miensi ya Kenya kiagara balentiriye taligia miensi ya Kenya nakero bakogenda chinse chichisko yabe Tokyo nebenga ibagenda igo bakogenda ne map area Kenya iyo kunyarage korrekana siko gali iganga no embara bubanyali bakolenta amonchole na neto batebanga boni gato guchengira kiro muntu waberika kolenta amonchole ligo sole butiro buyagete miensi ya Kenya ntubwata abanyagitali baito bali bakolira amaya bali bakwegerera bwene bwa manya bantu ngakero bakolira inganengia nigo toko bachengire kyane n'inchayemo yo kolenta amonchole
tugendete kumanya mwanjito murigera ngakura se county itu ya Nyamira ne county ya Kisii abega basaki